Grammarly now uses AI to help you write, not just revise. Type a prompt and Hello, nan dam cio hna maw? Rungtlang au thawng in tuzaan zong nan kut kan vun tlaih ṭhan hna. Ka hin October thla ni 16 zan zong ah kan ṭhut balmi zan si lo nain tulio ah Vanha khua ah ralhrang nih minung thinlung put ngei loin vanlawng hmangin an khua siangpawng a vun tlak tikah aa khawngdengmi ha cu nunnak liammi ha ngakchia tete video tawite zong kha nan vun hmuh men nan vun hmuh cio lai ti ka ruat i ngaihchia ngai kha si caah cun kan ngaih a chia kan ṭhutpi hna kan ngaihchiatpi hna tinak khan Rungtlang au thawng zong nih khan a hlei in kan rak ṭhut bal lomi zan ah khan nizan siseh tuzan in siseh ka hin Mepeng Vanha khua i an tonmi ngaihchiatnak hi kan rak ṭhutnak kha si timi te kha vun chim kan duh i cun ka hin kanmah nih bia tampi kan chim lo. Ka han Pu Zo Tung Hmun zong nih na vun kan ṭhutpi kan i lawm tuk hringhran. I manh ti um lo hika lei ram hin cun chun ah chun rian um i zan ah zan rian um i zing ah zing rian um ti khan manh lo ciomi kala Pu Zo Tum Mung zong seh cun Jacob zong mi peng circle chairman a ṭuan lio si rua ka ti i nanmah tu nih khan bia nan vun chim pah tu khan na vun i theihternak tete zong kha tling deuh nawn te khan nan vun kan tuah chih pah lai i ka hin tuzaan i main host i a kan ṭuanpiaktu ding hi Christina nih Christine nih khan a vun kan ṭuanpiak te lai i a karlak tete ah update tete zong ka keim zong nih vun bawmh khawh zong ka vun zuam te lai ka hin kan zei te lai tuzaan i ngaihchiat hrawmpi dingin a kan ṭhutpimi kan khual lian ka ti lai cu ti. Nan cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei timi tein khan ka bia kha vun donghter ko ning law like le share tu kha vun kan tuah piak u law tunai i thla kan vun play bantuk khan Bawi Jesuh nih a ka ruat hnga maw timi kha caan tampi ah ngaihchiat khuaruahhar vansang hau in kan um lio ah hin Jesuh Khrih nih hin a ka ruat hnga maw a ka thei hnga maw ka ngaihchiatnak hi a ka tuarpi ve hnga maw ti te kha kan vun play mi kha si. Ngaihchiatnak kan ton caan ah hin i hnemh ding si. Bible chung zongah a ngaihchiami sinah ngaihchiatpi a lunglawmmi sinah lawmhpi ding kha Khrihfami kan si. Bible zong nih a kan cawnpiakmi si bantuk tuzaan zongah ngaihchiami hna ṭhutpinak a si bantukin ka hin atu kan chim tawn lai le share zong vun tuah u law cun bulh tete zong fang hra fang 20 fang nga zong va si ko seh. 704794 7628 a khan vun kan kua te la cun update tete zong kha kan vun tuah te lai i a ngaihchiami sinah kan ngaihchiatpi an ngaihchiatnak kan hnem kho hna lo asinain an ngaihchiatmi ah khan kan i telpi kan i tel ve kan in theihpi hna tinak ah khan bulh tete zong kha vun rawn cio ding zong khan ka vun sawm chih hna. Siseh, cun mah vial cu kei ka chim duhmi, ka chim khawhmi donnak bia va si selaw ka hin Christina sinah caan ka vun pek lai. Christina nih khan tuzaan kha kan main host bantukin amah nih a ṭha rem ti ning paoh khan vun kalpi ding Christina ka vun sawm. U Lalpipa ka lawm. Tuzan zongah tuzan zongah Rungtlang ah hi bantuk in Vanha khuami nih Vanha khua kan unau a simi hna nih ngaihchiatnak kan in hrawmpi ko hna tiah timi zan zan hnihnak kan rak ṭhu ṭhan. Kan rak ṭhut tikah hin mipi sin zongah a hlei khun in vun chim tak ka duhmi cu Laimi kan nunphung hi cawn awk tlak a si, dirpi awk tlak a si. Macun mino hna zong nih hmailei pi ca tiang kan kan tu le kan fale te chin fapar chan tiang in khin va dirpi awk nun ah i ṭhanpi awk ah hin a phu ko tiah timi he keimah pumpak zong nih ka hmuhmi cu kan ngaih a chiat caan i kan ngaihchiatnak kan i hrawmpi mi atu bantuk in ramchung ramleng tiang te hna in kan vun i topi mi ngaihchiatnak kan i hrawmpi mi hi pakhat le pakhat kan i dirkamh zong a si i zeitluk in dah thih le lo kan ton tikah kan pawngkam ummi nih support kan rak herh tiah timi hi pakhat le pakhat nih kan theih cio ma cun thla kan i campiak cio mi hrimhrim hi mah hrimhrim hi a hlei in chungkhar caah hin zei ka ti le grieving time a si lio ah a bawmh hrimhrim hna le tiah timi zong hi ruahchannak ka ngei. Mah di in cun tuzan zong ah hika hin kan pa a simi Pu Zo Tum Hmung siseh mah di in cun Vanha lei in ka hin Pu Hrang Cung Hning cun ka hin kan nau a simi Jacob Abawi Cung zong nih nan rak kan ṭhutpi i kan i lawm tuk te ti kha a hmasa bik ah vun chim ka duh. A hmasa ka lei ah hin kan pu Zo Tum Hmung sin lai khan kei kha ka vun kal colh lai i a pakhatnak ah bia biahalnak in ka vun thawk ko lai. Mah di in cun bia ka vun in hlan hal hlan ah khan kan minu biahalnak ka vun in chimh la ko lai i mah di in cun nangmah tein khan nangmah caan ka vun pek ah khan theihternak le mipi cun nangmah le nangmah te introduce kha cu nangmah nih vun i tuah pah bia te lo ma cun a dang zong kha nanmah caan a phak tu ah khan mah tu ah khan introduce kha cu nan vun i tuah pah bia te lai tiah timi kha hmasa bik ah vun chim ka duh. A hmasa ah bia halnak lei ah ka vun kal duhmi cu atu bantuk in Vanha khua ah CDF ralkap zong an um lonak hmun ah te sianginn thangte ah bom an thlakmi hi zeitindah na ruah ve? Mah di in cun ral i tuk lio cuahmah khi a si si ah khin cun bom va thlak, mah di in cun mi nunnak va liam zong hi ral tuk cuahmah lio ah hin cun a cang thiammi thil a si ko. A can ding zong a si tiah ahopaoh nih i ruah chihmi a si. Macun raltu mi zong nih ral kan tuk tikah cun kan nunnak kan thap, kan nunnak he ka nunnak ka pek bak ve ram caah ka nunnak ka pek ka thih zongah ka nun zongah tiah ti bak in hin ralram ah cun an kal i an thih zongah khan ral pei an tuk cu tiah tiin lungvun in hnemh awk ti hin a um pah deuh nunnak liam cio cio tiah ti zongah hin asinain tein atu bantuk in sianginn theng te an vun i tinh mah di in cun sianghngakchia cacawng cuahmah liomi uh, zeihmanh an tuahmi hmanh a hngal rih lomi sianghngakchia nu le pa nih mah tiin cun sianginn zongah saya te nih hruai chom chimh chom a hau cuahmah mi kan fale an tlonlennak hmun thengmang te i hi bantuk in thil kan ton hi zeitindah na ruah? Nangmah nih zeitindah na hmuh ning a si? Mah di in cun phundang deuh ngaite zong khi a si. Sianginn thengmang te bom an va thlakmi khi nangmah na hmuh ning te le mah cucun sianginn thengmang te hi zeidah an hei i tinh ning a si hnga tiah timi hi nangmah na hmuh ning mah te kha vun kan chim ta law. Tuzan ah Vanha khua ah thil a cangmi ngaihchiatnak kongah ṭhutpi dingin nan ka sawm caah zei bia hnemhnak kong zong hi ka chim kho lai tiah ka ruat lo. Sinain ka muilangh hi mah hi ka siaherh. Cucaah cun tuzan hi ka ka rak ṭhut venak hi si. Ka ngaihchia ngakchia pate a pa nih a kut i hi a coimi hna kha ka hmuh. An thlan zong ka hmuh tikah khan ka ngaihchia i ka thin zong hung. Cucaah atu bantukin CDF Hakha Support Team North America nih ṭhutpinak topinak nan tuahmi hi a ṭha tuk hringhran. A ṭha tuk hringhran. Cun vaurawng siseh a dangdang zong nih nan tuah cio i mah hihi Laimi kan sinak a langhnak a si. Khuazei ram kan um zong hmanh ah kan Chin miphun sinak cu a tlau kho lo, kan identity cu tlau kho lo. Cun kan Khrihfa sinak zong si fawn i atu bantukin thil nan tuahmi hi a ṭha tuk hringhran ti kha a hmasa chim ka duh. Christina na ka halmi lei kha maw ka lut colh ko lai. Atu na ka halmi kha atu bantuk i bom i Kawl ralkap nih bom an thlak i sianginn ah CDF Hakha cawlcanghnak zong si lomi kha zeitin na hmuh ti kha si ko lo maw? Si Vanha khua khan ti CDF ralkap zong an um lonak hmun ral ral atu kho ding ka ti lai cu ti ralkap zong an um lo. Vanha khua ah khan cun mah bantuk ralkap zong an um lo nak hmun ma cun sianginn thengte ah bom an thlakmi hi zei bantuk ruahnak an va ngeih ruangah khin dah bom theng maka theng ah hin an va thlak hnga? CDF ralkap zong an um lo. Mah dih cun an va thlaknak hmun hi le siangngakchia an umnak bak bak siangngakchia an vun tlan lennak sianginn bak a si tikah ka lung piang cang, ka lung piang cang. Christina vei mu. Nikum ah khan a si ko rua tiah ka ruat. Kansas City ah khin CBC USA khika lei ummi kha Bible Conference an tuah. Cuka ahcun cawnpiaktu ah Reverend Dr. Cung Lian Hup an sawm. An sawm i cuka ahcun caan kha an ka tenh ve. Khrihfa an kan hremnak kong kha ka chim. Ka chim i zei ruangah dah hi tluk hi Kawl ralkap hi an sual? Hi tluk tluk hi an sual hnga tiah Dr. Cung Lian Hup ka hal. A ka timi cu Ming Aung Hlaing cu Satan pe si cu Satan a si a ka ti. I cucaah cun kan doh awk si tiah khan a ka ti. I hi hna hi cu Satan lungput a si ko. Dr. Cung Lian Hup a chimmi ka hmaan. Atu bantuk i CDF i Central Council CDF Hakha Central Council nih statement cathanh an chuahmi kha a ṭha taktak ka holh kha ṭha te ka rel. Vanha khua hin CDF Hakha kan um lo. Hramhram in timhcia manh tein ka holh in yi sit an ti mu. Khakha mah khakha an tuahmi a si. Hi vawleicung phung zong an buar tiah khan CDF Hakha Central Council nih cathanh a chuahmi kha voi hnih voi thum ka rel i a ṭha taktak. An kawholh zong a ṭha, vawleicung phung zong kha an thei. Khakha cu timh ciammam tein an tuahmi kha si ko. Timh ciammam tein an tuahmi si vawleicung phung kha an buarmi kha si. Cucaah cun hi Kawl ralkap hi cu kan doh a hau. Khrihfa mit zong in hihi cu Min Aung Hlaing cu Satan a si ti kha a toinak in in leh ning law ka, ka vun chim lak lawh lio ah mu Christina zangfahnak in nizan ah khan ti nizan ah khan mah council statement pawl kha ka vun hmuh cun atu Pu Siang hi ka au i amah zong nih khan statement kha a vun a vun a vun ka kuat i ka zoh tikah khan a tling ngaingai. Cu caah cun kanmah kei hi atu hi Burma Research Institute ah president ka si i kannih nih thil pakhat kan tuahmi cu kha bantuk i vanha bantuk thil a cangmi biakinn an khangmi pawl kha ca ṭha te kan ṭial i US acozah ah kan chim. Mah cucu US acozah kan ti hluttaw kan nih a biapi bik cu Congress kan ti i Congress ah hin phun hnih an um i pakhat cu Senate kan ti. Senate hi minung 50 in an um. State pakhat ah minung pahnih an si. An zapi sorry Senate hi senators hi 100 an um. State hi 50 kan si. House of Representative belte tu hi cu 435 an um i khana vialte min cazin kha kan lak dih. Address kha kan lak dih. A biapi bik i ramleng kong a si tikah International Relations Committee hna hluttaw mah vialte kha ah khan kan kuat hna. Cun Nanganchia yi Wunji ṭhana zong kan kuat, White House zong kan kuat i cun Washington DC advocacy tuahmi hna sin zong kan kuat. Cucu tini zan ah khan zanṭim ah khan ka fapa kha a rak ka bawm ko ka ti i Kansas State University ah a vei ah sianginn a kai cuahmah i amah he kan vun thlah i mah khakha atu i kannih nih kan tuah khawhmi cu US acozah sin ah thawngthanh kha a si. Kha tikah khan zangfahnak te kan statement te kha nan vun ka chuah piak kho hnga maw? A toinak te ka vun chim lai. Siseh, tlamtling ko lai. Lalpi pa. Nih a vun show lai. Elo elo ka lawm. E kha hihi hi statement kan chuah i atu ka timi USA Congress ah Senate ah siseh House ah kan kuat, State Department zong kan kuat i tamlak te kan kuat hna. Mah hihi zoh u law kan kan title cu Burmese military jet fighter nih Vanha khua Chin State Burma ah siangngakchia a thah hna kan ti. Sinain kan biafang lakmi kha zoh law The Central Council of CDF Hakha kan ti. Central Council of CDF Hakha nih October ni 14 ni ah cathanh a chuah i kan ti. Zoh law a cathanh khi a statement kan ti mah te khi click ah khan cun The Central Council CDF Hakha nih cathanh a chuahmi kha a lang lai. Mah khakha kan ṭial i cucun a tang ah khin na ngaihchia yi wunci na ngaihchia yi wunci Rubio sin ah ca kan ṭialmi Rubio aiawh a kan lehmi pawl kan ṭial le cun a donghnak ah kan timi cu condemn kan tuah atu i Vanha khua i vanlawng nih sianginn ah sianginn kha vanlawng a puah i minung thimi hna kong kha condemn kan tuah. Cun Trump acozah nih hin hi kong hi vun kan zuan hna selaw rak kan bawm seh ti kha kha mah hihi zanṭim ah kan kuat. Kha cun a tanglei kha vun zoh rih tuah law aw mah te khin zoh law hi ca kan ṭial lawng man kha si loin atu hi photos kha mah kha kha hi kan kuat chih. A tanglei vun zoh rih tuah a tanglei photo dang um rih. Vun kai rih ko. Hmanthlak um rih. Aw, mah hi hi si. A dang hmanthlak um rih. Si, mah ka zoh ah hin cun a celh celh ding khi si lo. Cun si mah hihi vanha i sianginn kha si. Si. Kha mah vial hi si mah hihi aw mah hi vanha sianginn kha hrawhmi kha si. Kannih nih hika i kan ngeihchia kan thinhung kan tuah khawhmi cu hi kong hi atu ah US cozah sinah kan chuahpi. Nanganchia yungci ṭhan ah State Department zong a phan atu i Hluttaw zong ah khan a phan. Mah te hi kanmah hika i ummi nih hin kan tuah khawhmi te cu si kan lungfak i kan tuahmi si ti kha kha Christina a toinak tein vun chim ka duh i zeitindah US acozah nih vun cawlcangh lai ti bantuk tu kha cu kan thei kho lomi kha si. I mah te hi kanmah kan lungfak, kan ngaihchia, kan thinhung thla kan in campiak hna van ha sinah hihi hi kan tuah khawhmi te kha lungtekep bantukin kan vun tuah ve mi a si ti kha kha vun chim ka duh. Te ka hin kan pu Zo Tum Hmung nih tlamtling tein a vun kan chimh i kan i lawm taktak. Atu na vun chimmi a na vun pehmi pawl mah US in nan vun tuahmi pawl kong kha ka biahalnak kha pahnih ah vun lut te le ta ka vun te nan ting khan tlamtling taktak in nangmah nih kan min vun hal chap hau ti lo in khan na vun chim dih in cungah tampi kan i lawm. Mah dih cun tuzan maka hin kan zohmi kan miphun hawi a simi Laimi vialte nan cungah kan i lawm. A zoh lawng ning kan zoh si loin Rungtlang au thawng nih hika hmun ah kan rak ṭhut i kan rak au tikah hin kan lawng in kan kut lawng in rak kan kirter hlah u tiah timi kha vun in nawl kan duh ko hna. A ruang cu kan kut lawng in kir ding in kan rak ṭhu lo. I mah di in cun zei ka ti lai nan ngaihchiatnak kan in hrawmpi ko hna. A ruang cu a nunnak liammi zong an um tu lio caan ah chawva ruangah duhning hmanh in aa cawng hram kho lomi tete an vun um ve tikah hin hika hmun in kan rak ṭhut tikah hin hika hmun i bulnak i a chuakmi vialte he chungkhar fale nau le mah bantukin conghhramh a haumi sinah a kalmi a si lai. Mah dih in cun nunnak a liammi kan nau le pahnih hna sinah bul zong kha a kal ding a si caah khan maka hin nan kut rak kan samhpiak ko u tiah timi kha vun nolh chap ka duh. Mah dih in cun kan zil number zong hi kan hnulei ah hin a vun i tar. A vun tar leng khan kai zong nih khan ka vun chim chap la kan zil number kha 704 794 7628 a si. Maka number ah hin tuzan thiang an rak kuat lo zongah thaizing zongah kiptu zongah tu zarh zarh pani zan tiang he caan tampi na ngai ni hnih ni thum a tang rih ko tiah timi kha vun chim chap ka duh. Mah di in cun hika hmun ah Rungtlang au thawng a tha kan pe zungzal mi a kan zoh zungzal mi kan nu le kan pa kan unau kan Lai miphun Lai miphun hawi nan cungah kan i lawm tuk. Thazaang rak kan pe lengmang u, rak kan zoh lengmang u, nanmah dirkamhnak he kan herh zungzal ko tiah timi kha maka hin vun chim tak ka duh. Mah di in cun Rungtlang nih kan au tikah hin kanmah Rungtlang tein a aumi kha kan si lo. CDF Hakha Support Team mah North America ma kha a dirkamhmi kha a dirpimi kha kan si. Ma cun Lai le kan ralkap a dirpimi kha kan si tiah timi kha vun chim chap ka duh. Atu kha ka hin a buai lei ah ka vun kal lai Jacob lei ah khan Atu lio ah thil hi bantuk in ngaihchiatnak vanha nih kan vun ton ti. Kanmah Laimi chungin hi bantuk in siangngakchia sianginn a kai liomi nih an vun ton tikah hin mino deuh nih zeitluk in dah thazaang kan chuah a hau. Mah dih in cun atu ah ramleng a ummi na vun si tikah ramchung an um lo tikah hi bantuk thawngpang kan khua cu a cang bom a puak i tiah na vun ti video clip te pawl na vun hmuh ah khan te zei ban zei tluk tiang an dah na lungthin an suk mah di in cun mino na vun si tikah hin ta keimah um ve ning law tiah timi lungput khi man na ngaih a si lo si si ahcun uh, zeitluk in dah maka ramleng a um cangmi minung nih mino deuh hna nih atu uh, atu maka a ṭhumi kan pa le bantuk nih hin cun an ruah ning kha aa dang deuh ve. Mino deuh nih kan ruah ning kha aa dan deuh ve ti khan pa dirhmun in nangmah kum dirhmun in zeitluk in dah na lau mah di in cun zeitluk in dah na lung a fah ma cun zei zei zawn te nih khin dah na lungthin an khenh bik atu ngaihchiatnak kan tonmi nih mah ti kha mipi sin ah vun kan share kho law. Aa lunglawmhnak tampi ka ngei. Mah nak bia na khalmi ka vun chim hlan ah theihternak ka van tuah ve lo ko le keimah ka min he Jacob Bawi Lian Cung ka si. Atu hi Indian ah khua sa liomi ka si. Cun tuan caan hin a zan hnihnak sang Rungtlang au thawng hin kan ngaihchiatnak na kan tuarpi caah khan kan pa le ka han Rungtlang au thawng in kan pa le sina seh kan u le sina seh cun a hlei in ka han sia Pu Zo Tung Hmung zong nih na kan telpi caah khan kan i lawm tuk hringhran. Khavil kha hramthawknak keimah theihternak le lunglawmhnak cu van siseh tunai na biahalnak khan van kal colh ning law keimah hi van hna hin a ummi ka si lo na belte khan ka chuak va hna cun ka chuak na belte khan ka ngakchia tein Hakha khan a ummi ka si tikah khan kan khua hi a fawinak an chim cun khitipi a phanmi zong khi ka si lo na belte ka ngakchia lio hin ka pa hin kan khua kong he a ka chimh tawn i Mah ah khin kan khua dawtnak thinlung te khi tlawmpal te khi ka lungthin chung khin a van um cun ka van upat deuh hnu khan khua te kha ka van tlawng pah te khan kan khua tlaihchannak kha ka van ngei i tlawmpal lo khan ka no deuh lio khan kei Malaysia khan ka ra ve khan khin US ah a ra a rami si khan a fawinak in ka chim kan khua kong khi tam tuk zong khi ka theihmi khi um lo asina belte hi bantukin kan van ton taktak tikah hin ka van theih zan khi cu zan khuadei zong kaa hngilh kho lo. Kaa hngilh kho lo. Ia hi bantuk hin a kan tuah timi khi khua ka ruat khin ka khuaruahnak zong nih khin a phan kho lo. I hmanthlak te kha ka van hmuh chinchin khan cun uh, khi zei a chim dan zong khi ka thiam lo. I ka lung a fak tuk i chun tlak zong khi uh, uh, ka rianṭuan tha zong aa nuam lo cun rua ei ti din zong khi ka ca khin ka chung zong khin a pil kho bak lo. Khi mah rong khin ka lung cu a fak tuk hringhran ko. I ka zong ramdang ummi ka si tikah hin an ca hin zeidah ka tuah la timi hi khua ka ruat i tuah piak khawhmi pakhat ka ngei lo. Thlacamnak thlacam piaknak le keimah ka ti khawh tawk tein zeilo thlacam piaknak le thazaang sungin chawva khin tlawmpal bawmhnak khi mah khi tuah ka tuah khawh piakmi cu mah khi lawng khi a si tik khin an ca zong khin an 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 hmai zong khi ka khap ka khap bak hna lo. Asinain belte kei nih khin ka tuah khawhmi thlacam piaknak le zeilo lawng a si tik khan kha ka tuah. Cun bia na halnak a pahnihnak khan van kal ning law hi US ummi nih hin Kawlram lei mino kan si bantuk Kawlram lei kong khi tampi khi an thei lai ti khi ka zum ve lo. E mah cu kan rian a ngan bik a ngan ngai ngai a ngan ngai ngai ti ka ruahmi cu kan nu le kan pa nih hin a lai lei kan sining khi a si khawh chung cun tampi na kan chimh piak hna u. Kan nih Lai miphun cu khi sifak santlai loin a rak rami kan si. Kan, kan sining khi tam deuh in kan chimh piak hna lam khin anmah zong nih khin an thinlung khin a caam le lai lei dawtnak lungthin khi an ngei deuh mi ti khin khua ka ruah. Ka zawn nih mino tampi ka hmuhmi hna khi a chel chel khin keimah zong khin mino ka si khin mino sin ka van ka van ka va tel caan khin Lai kan Kawlram dawtnak thinlung le zalo khi tam tuk khi an ngei theng lo ti khin ka ruah. Im so e keimah zong khi ka pa nih khin ka rak cawnpiak hlah sehla khi bantuk khua dawtnak thinlung khua zawn ruahnak thinlung khi ka ngei le ti khin ka zum ve lo. Na belte khan kan nu le kan pa tu nih khan kan kan fanau le khi lai le kan sining le zei bantuk na kan thawh ke zei bantuk minung in dah rak rami kan si timi khi tampi khan na kan chimhpiak kho hna lo lai le dawtnak thinlung zong khi an ngei deuh lai timi kha van chim ta ka duh i ke he biachim i ka harh ngai na halmi kha a tling zong a tling kho lai lo na belte mah vial tu kha kan leh khawh mi sila tampi lunglawmhnak ka ngei. Si na vun ka lehmi kha a tlamtling ngai. Atu bantuk in nan khua ngaihchiatnak na tuarnak na mipi sin na vun kan hrawmh mah dih in cun ka hin mipi sin zongah biacah bantuk in na vun kan ngaih piak i ti. A ṭha taktak makha makha atu ka vun in halmi ah khan mino lei zong mino lei nih zeitluk in dah thazaang kan chuah a hau tiah timi ka zawn balte kha cu na ka let lo nan te ning khan khat talei in khan na ka leh. E kan nu le kan pa le nih ka hin mipi sinah vun nolh chap ka duhmi cu kan nu le kan pa le nih hin Laimi hi cu atu tanai kan chim cang bantuk in khan Khrihfa kan si mah dih in cun Laimi hi cu kum 40 kum 50 kan si cang hnu zong ah hin kan nu le kan pa bia hi kan ngai ko. Zei bantuk i kan fale chimh a ngai lomi an si zong ah hin kan si zong ah hin kan nu le kan pa bia hi kan rak ngai hrimhrim. Mah tikah hin kan nu le kan pa nih hin nan kan chimhmi bia hi cu zei bantuk a si zongah kan lonh lo tiah kan lonh dih lo kan kaltak dih lo a ngai lomi bantuk in kan um zongah kan rak ngaih ko. Mah caah cun mipi sin mipi zong maka kan zohmi zong nih ramleng a chuak cangmi kan fale hi tunai ah bawi nih a chim cang bantuk in kan nau le Lai lei sining kong tampi thei lomi an um. A vun chimmi bantuk in khan kan nu le kan pa le na rak kan chimhpiak hna u, kan nunphung zong rak kan cawnpiak hna u. Khua le ram, inn le pa, u le nau, zeitluk in dah kan i pehtlaih le zeitluk in dah kan i tlaihchan ding a si tiah timi zong hi fak deuh in rak kan cawnpiak hna law, rak kan cawnpiak u law tu hnu hmailei zong ah hin atunai a bawi nih a chim bantuk in annih cu a khua hmenh ah a um lo asinain a pa cawnpiaknak a rak ngaih ruang i a pa bia a rak ngaih ruangah a khua caah dawtnak lungthin a ngei. Mah bantuk in kannih mino hna zong nih rak cawn ding a tampi tunai a vun chimmi kong ah khan mah dih in cun nu le pa bia a ngaimi Lai miphun kan si ko caah kan nu le kan pa zong nih nan fale thazaang tampi rak kan pe u. Miphun kong rak kan cawnpiak u. Kan Lai nunphung kong zong rak kan cawnpiak u. Atu bantuk in ngaihchiatnak kan i hrawmpi mi zong hi atu lio mino hna nih hin cun US chungah pawngkam minung an thih i ṭhutpi kan kal hmenh ah hin vun pe chap ka duhmi cu ṭhutpinak kan va kal ah hin zei ka ti le motor chungah va luh leklek va chuah leklek hei ti bantuk mi inn na tlawmpal va to i an sanpiuh chuan hrawng mi ma zanriah hrawng hrang ma va hrawm i mah in khin va ṭin tak ti bantuk khi a tam ngai i atu bantuk in Laimi nih kan i ngaihchiatpi kan i ṭhutpi tiah kan timi hi a sawsawh in kan tuahmi a si lo tiah timi zong hi kan fale nih ṭhangthar mino hna nih hin kan i fian khawhnak ding hin kan nu le kan pa zong hi rian tampi rian nganpi nan ngei rih tiah timi zong kha ka hin vun nolh chap ka duh. A bawi na cungah kan i lawm. Atu ah hin ka lei hin pakhat te cungah ka vun kal lai i mah dih in cun ka lei hin ka pa Zo Tum Hmung sin khan ka rak kir ṭhan te lai. Mah dih hnu ah khan Lalpi pa le ka hin Pu Siang nan mah sinah khan ka vun ra ṭhan te lai i ka hin kan u Hrang Cung Hnin te na min fak in ka vun in auh ko lei i atu bantuk in tuzaan ah na rak kan telpi kan i lawm. I tunai ah khan kan vun thawk deuh hlan te khan tlawmpal ka vun in hal pa nan ting khan mipi sin zong ah theihter awk a tlak ko. Mah dih in cun mipi zong nih an theih ve ah a ṭha. Lai miphun hawi ca zong rian a rak ṭuan balmi zong na si ve ruangah khan mah dih in cun na rian na rian na rak ṭuanmi le mah dih in cun atu bantuk in miphun caah zeitluk in dah rian na rak i ṭuan na pumpak zong in naa pek ve mah dih in cun zei zei ka ti lai atu bantuk in ngaihchiatnak kan vun ton tikah hin ti nangmah pumpak in uh, zeitluk in dah na ngaih a chiat na miphun caah ma cun uh, khua caah te khuakhat nan vun si ruangah khan atu ah khan cun ka vun chim i Lai miphun kan zapi tein kan i ngaihchiat pi dih ko asinain tin kan khua thengmang te tiah in a vun si tikah khin zeitluk in dah uh, emotional khi na control khawh lo emotional khi kan ngaih tik kan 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 control khawh lo caan khi a um mah bantuk in kan vun holh khawh lo caan hna khi a um kan thaw hna kan phih dih caan zong a um i hi bantuk thawngpang na vun theih le ma cun Facebook te hna video atu chan ah hin cun thawngpang i thanh hi a reng tuk i video te hna na vun hmuh an fale te hna kha bantuk an vun cawimi hna na vun hmuh ah khan zeitluk in dah na tuar zeitluk in dah na ngaihchiatnak mipi sinah share awk na kan ngeihmi kha nangmah caan vun siseh law mah tiin cun nangmah nih khan introduce vun i tuah ve te law. Ah siseh Christina na cungah lawmnak tampi ka nei. Ah Rungtlang au thawng nan cung hrimhrim ah hin kan i lawm i atu hi a zan hnihnak kanmah kan khua atu Vana khua topinak caan dan hmannak si ca hin US ram ah ram ah hin i manh ti hi um lo taktak mi a si. Asinain nan i manh lo bu tein le nan caan neih lo bu tein kan khuami atu vanhami nih kan tuarnak hi Nanmah lawng tuar cu a si kho lo. Lai miphun kan nunphung aa dawh tukmi cu pakhat le pakhat i tuarpi a si bantukin na kan tuarpi ca zong hi lunglawmhnak tampi kan nei. Cun cu na kan tuarpinak thawng zong in cun kannih zong nih hin thazaang kan la ching i kan caah thazaang ṭha taktak a rak si ti kha a hmasa bik ah von chim chih ka van duhmi si. Cun atu i a van chim bantukin Pu Zo Tung Hmun kan saya zong a si CRC ka rak CRC rian ka rak ṭuan lio zong ah khan a rak tlung tawn le a bia zong hi kan rak ngaih lengmang mi a si. Atu ni tuzan hna hi bantuk kan i ngaihchiatnak kan ton lio caan ah a kan tuarpi ding le a kan ṭhutpi ding in caan ṭha caan sunglawi na rak pek ca zong hin kan i lawm tuk i pumpak nangmah sin zong ah kan i lawm ti zong kha van chim chih ka duh i cun atu i tunai zong ah na van chim bantukin BRI nih nan ṭuanmi rian tete chung zong ah siseh Bawipa tu nih khan a let zan thluachuahnak in pe hna selaw tlamtlinnak zong in pe hna selaw hi kan khua nih kan tonmi hi Lai miphun nih kan tonmi a dih donghnak a si khawh ding tiang zong in khan pakhat le pakhat thla kan rak cam cio hna lai i kanmah ka khuami van ai in khuami zong nih hin kan saduhthah cu kanmah khua nih kan ton bantukin hin hau khua hmanh nih tong hna hlah seh ti hi kan saduhthah le kan thlacamnak a si ti kha van chim chih ka van duhmi a si. I mesetnak ah khan ka van kal colh lai i keimah ka min hi Hrang Cung Hnin ka si. Hrang Cung Hnin ka si. USA ram ah hin naite ah khan ka pha ve. I atu US ram ka umnak hi kum thum bakte a si. Kum thum le zarh hnih hrawng kha a si. I Bawipa nih innchungkhar a ka pekmi he Milwaukee, Wisconsin State ah khin khua a sa liomi ka si ti kha van chim ta ka duh. Cun hi Ralkap nih aana a lak dih hnu in hin ram le miphun ca hin cun kannih hna kan ṭuanmi kha cu zei ngaingai khi um lo. Asinain a lamkip in khin kan rak bawm cio hna i Malay kan rak um lio ah hin khua tete kha kan rak fonh hna i khuariat khuakua te kha kan rak fonh hna i cu nih cun fund te kha kan rak kawlpiak hna. Cun zei kan ti la sport day khi tete bantuk khi kan tuah kan tuah i kan hmuhmi tangka te fund in khan a herhmi zelomi CDF caah khan rak hlut in le cutin cun an herhmi tete meithal cawknak ah siseh a dangdang ah zohkhenhnak ah khan kan rak hlut i cutin cun khua kan rak sa i cu khua riat kan rak fonhnak zong ah cun chairman ka rak ṭuan i kum kum hnih chung cawlcanghnak kha ka rak nei ta manh ve Malaysia ah khan. Asinain US ka rak phanh nu bel hin phanhka zong cu si cun duhherh zong cu a tam caah khan tampi hoi sin zong ah ka chuak lang kho lo ci ti hin khua zei kan ti Milwaukee tu ah hin chungkhar ca le atu i zei kan ti la vata i lei tu ah khan tam deuh tu in khan ka caan ka rak hmang i atu i kan theih cio bantukin khan kan khua nih a van tonmi thil hin i Ka theih ka zan kha cu a har ngaingai. Keimah pumpak emotional feeling hrimhrim in khin cun a zelo tuk i zeiruang ti cun hi thawng hi a thei hmasa pawl ah hin kaa tel rua ti hi ka ruat. I an van thlak bak te ah khan Lai lei nih in khan le Hakha lei le atu ka far lei ummi hna nih khan ca kan kuat colh le thawngpang kha a kan thanh colh. Cu a kan van thanh colh mi hin a cheu khat i thawngpang kan van theih ka hrimhrim cu ka lau tuk i kan nu kha ka ṭhang i tiin cun um, thil sining kha kan pahnih in khan kan van hlat i cutiin cun khua group ah khan thawngthanhnak kha ka rak tuah. I ka theih ka hrum i ka van theih ka hrimhrim ahcun a cheukhat kha bom nih a thlak tluahmah hna lio caan kha a si tikah khin uh, a tlaumi tete khan um an hmuh kho lomi ngakchia tete khan um. Khi bantuk thawngpang hna kha a van than tik bak ah khan cun minung ka sinak in cun ka celh bak lo. Hi hna ngakchia pahnih cu pakhat cu a thi cucu a thi ti thawng ka van theih. Cun a dang ngakchia pathum an van tlau rih khi ti bantuk pawl thawng ka van theih bak in khin cun minung ka sinak in khin ka celh hrimhrim ve lo. Pumpak zelo keimah ka sinak in cun ka khua zong a si cun ka laihri tannak khua te a si lengah zei de si ti cun cun hi bantuk thil an van ton tikah hin ka ca khin a fak tuk hringhran in khan ka khansa ve. Keimah ka sinak in cu tikah cun zang khuadei zong kha atu bawi zong nih ka naupa nih a van chim bantukin khan zang khuadei zong khi kan it bak lo thawngpang kha kan ngai. Cun lai lei cu lai a chiat tuk tikah khin pakhat le pakhat i chawnh biak khawh kha a si lo. Ka si a vang tuk i ka hawile tete zong kha ka chawnhmi hna cu nan si khawhnak in khan lai lei hi chawnh khawh i rak zuam cio la thawngpang hi hal khawh i rak zuam cio hna u ti zong khi ca ka kuat hna zantim hna zong ah khan phone kan i chawn i din cun zik caan kan rak hmang. Minung kan sinak in khan cu a rak fak tuk hringhran zei ruangah ti si ahcun atu i kan chim bantuk in khan zeihmanh sualnak a nei lomi sianginn ca sianginn i a kai i ca a cawng cuahmah mi Min ngakchia tete a si rihmi rumro timh bak in bom a van thlak hna tikah khan cun kan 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 ti la kan lungfah dan khi a zual chinchin i cun minung kan sinak kan inntuan dan khi a fak chinchin. Kan i kan khua hi minung tam zong kan si lo i a khua i inn a hlummi taktak hi inn 60 in inn 80 lakar hrawng khi an si men lai ti hi ka ruahmi a si. Minung lu yin kan tuak si ahcun 450 fai hrawng khi a ummi an si. Asinain hi kan sia van ah hin sianginn an rak ngah hi a ledan an rak ngah hi a sau rih lo. NLD chan ah khan rak si rua ka te. NLD chan ah khan a ledan kha an rak ngah i cutin cun sianginn cacawnnak kha rak tuahmi si. Cun dothlennak chung i kan rak luh lio zongah kan fale hi pingya yi chin ṭha deuh in kan pek hna lo a si si ahcun hmailei an nunnak caah a si kho hrimhrim lo ti in ramleng he i bawm in global he i bawm in khan global vana tiin khan kan rak dir i cutin cun cawlcanghnak kha kan rak nei ti hin sian an kainak tete zong ahcun kanmah nih kan si khawh tawk cun khan thawhbur te he kan rak thawh cun kan rak zohkhenhmi hna an si. Siangngakchia zong hi tang tang cheu in khin atu hi tang hra tiang kha ṭha tein an rak tuah khomi a si. I minung i siangngakchia lu uyi in kan van tuak si ahcun za za le pahnih pathum hrawng khi an si lai i a number ka chimmi hi a palh zong a palh kho men, a ṭih cia an a si kho lo men i kanmah i kan theihnak vial le lamhlat in kan theihnak vial le kan zelonak vial ka rak chimmi si ti kha von nalh chih ka duh. Cu tikah cu siang an rak kai lio ah hin atu i ṭhal i chikkhat te an van ding kar te kha si na hlei thum na hlei thum i an van thok ka bak an khan zeikan tala a sining kha cu tampi kha cu a van thei pak na tin tlawmpal te van bet chi ka duhmi cu zei si ti ahcun cuka i sian an van on ṭhan ni te ah khan atu siamah ci nih khan tanhsin ye kan tuah hna lai ti hin tanhsin ye a rak tuahpi mi hna a si. A hlan ah hin tanhsin ye tuah ti zong hi ti hin an rak tuah bal lo ti si. Mah ni ah khan Bawipa nih minung tam tuk te kan kan thi kan lo hnga ding hi a kan siang hrimhrim lo. Cun in tuar khawh lo ding pi tiang kan um hnga ding mi hi a kan siang hrimhrim lo caah hin a si ko ti hi kanmah nih cu kan hmuh chuahmi a si. Cu tanhsin ye an van tuah lio ahcun anmah lei hi zing lei nai pahra fai si lai cu cuka ahcun bom in khan voi hnih kha tihin a van thlak hna i a cheukhat zong cu cin khondennak hma rung he khan tampi kan van chuahnak kha a si i atu tiang i kan theihmi aa khongdengmi kha cu an dihlak ah 23 an si. Pahnih tuni khan cun kan fale pahnih tuni cun a kan liam tak i a cheukhat kha Hakha umnak, a cheukhat kha a dangdang ah zohkhenhnak kan pek cuahmah hna lio a si. Cun i nizan zong i Rungtlang Authong zong ah tampi kan rak chim cang bantukin khan kan fale emotional lei in khan atu i trauma kha tampi in ngah i cun anmah khi kan tala thawngpang tete an van theih khi ti bantuk pawl zong ah khin inn ah khin an um ngam bak lo. Cun khi kan tala khua chung zong ah khan an kir ngam bak lo i ramtang ah khan ti khin khua a sami kha an si. A cheukhat hna nih cun an van chimnak hrimhrim ah cun kan fale ca hrimhrim ko ah hin zeitindah rian kan ṭuan lai, zeitindah kan cawlcangh lai ti hi biapi taktak zong ah hin hin chiah in kalpi a haumi dirhmun kha kan si. Zeiruangah ti si cun an lungthin kha a rawk dih cang caah khan hi remh khawhnak hnga ding caan saupi a hau lai ti kha cu a fiang tuk tukmi kha a si caah khan a lam kip in na kan zuan hnawh i na kan bawmh hrimhrim hi kan hau rih ko ti zong kha van chim chih ka van duhmi a si. Cun atu i sekhan i sizung tete ummi na a um na na cun a cheukhat kha cu anmah safety ruah ah khan a dangdang zong ah khan an chiahmi hna khan um a zual hma ngaimi tete zong kha kan um i cun Hakha ah khan zohkhenh a haumi minung kha tam deuh kha kan um caah khan cutin cun kan cawlcang cuahmah lio cu a si. Bawipa tu nih a ṭha rem bik ting lam a kan hruai ko lai ti zong hi kan hmuhchuakmi a si. Cun atu bantukin atu Runtlang Authawng siseh, cun Vauruang siseh, a dangdang kip in siseh, cun pumpak in siseh, cun a cheukhat nih cun dawtu tete nih khan kan inn han rai thla kan rak campiak. Khrihfa upa lei in siseh, thazaang peknak tete a kan te a kan neih piak khawh lengah zeitin cun chawleva tete zong hin bawmhchannak a kan pek i cutin a lamkip in na kan ṭanpi caah hin kan nih van mi zong hin thazaang thar kan i lak ṭhan i cun zeitin kan lung hi a ṭhawng deuh chinchin, ram le miphun ca zongah ṭuan kho deuh chinchin ding in khan nan tuahsernak nih in khin kan lung khi a kan thlen chinchin ti zong kha van chim chih ka van duhmi a si. Hmailei ca zongah kan nih kan khua hi zei kan ti lai, a dangdang ca zongah ah ze ṭhahnem santlaimi cu kan si lo sinain mah le khap tein hmailei ca zongah a dir kho chinchinmi kan si ram le miphun dawtnak lungthin a nei chinchinmi an si khawh nakhnga ding ca zongah hin atu nan tuahsermi vialte nih hin kan ca hin zei kan nun i cawnnak a si hrimhrim ko ti kha van chim chih ka van duhmi a si. Cu vial cu ka chim khawhmi si selaw nizan in siseh tuni in siseh Cun cu hlan vialte in kan ton ka in atu ni tiang a kan bawmtu, chawleva lei in a kan bawmtu siseh, thlacamnak a kan bawmtu siseh, a lam kip in a kan bawmtu nan zate cungah Pathian tu nih thluachuahnak an pe ko hna seh tiin ka bia ka donghter lai. Lunglawmhnak tampi ka nei. Te tlamtling taktak in na vun kan chimh i kan i lawm tuk. Vanha khuami nan ngaihchiatnak Bawipa nih in hnem ko hna seh. Mah dih in cun tuzan zongah hika hin kut a rak samhmi tete khan rak um i ka hin ka u Lalpi pa nih update a vun kan tuahpiak lai i mah dih in khan ka hin kan pu Zo Tum Hmung sin lei ah khan keimah tu kha ka vun kal ṭhan te lai. U Lalpi pa nangmah caan ka vun in pek. Siseh, ka hin ngaihchiat tongmi hna le aa khawngdeng hna tlukbulnak i nizan zong kha rak nizan kha nizan ah rak update cang ko ca khan tuzan lutmi tu kan vun update lai i ka hin Ṭial peng 50 Hakha Khuathar, Tawkcem 50, cun Siangkung 100, Cumawlinu Zephai 50, Remsung 50, cun ka hin kan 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 speaker Pu Zo Hmung tin a vai ca khan Pu Zo Tung Hmung si ṭheo la ti ka ruah i dollar 100 kha mak kha kan vun hmuh mi si cun Canada lei in leng Desi Ngun sinin Canadian dollar 100, cun Pu Za Biak Lian sinin Canadian dollar 50, Pi Dawt Khun sin Canadian dollar 50 kha kha tuzan ah tu tiang i ṭhutpinak tuzan i ṭhutpinak ca tiah a ngaihchiat tongmi hna chungkhar ca le aa khawngdengmi thlopbulnak i herhhai tete ca tiah nan rak rawn khawhmi si. Nan cung lunglawmhnak tampi kan ngei. Ngaihchiam in ngaihchiatpi kha kan biahram dawmh kan chim cang bantuk khan kannih Khrihfami cu kan nunphun lawng zong si loin Khrihfami hrimhrim cu Baibal chungah cawnpiakmi kan si. A kan cawnpiakmi a si caah khan tuzan zongah a rak thawhmi nan cungah lawmhnak tampi Bawipa chuah pe hna seh. Cun a kan zoh rihmi zong kha zei lai a pe rih lomi kan um sual rih kun kaw ka hin bulh tete zong kha vun rawn khawh cio zong kha vun zuam hna usih timi te kha selaw Christine nangmah sinah ka vun kal colh ko la maw? Cu vial cu seh ka lawm. Nangmah nih na duh ahcun biahal awk na ngeih hna ahcun caan kan hoih khawh ko. Nangmah vun pe ko. Ka hin kam ka ka kan pu Zotum hung sin le khan ka kal lai e. Atu nai khan ka hin hrang cung hin na khan tlawmpal te kha a vun chim pah ka vun in hal duhmi kha nan te ning khan ka vun an nih na chimnak kha le keimah question kha cu tlawmpal te a vun i dang deuh ko lai. Atu ah kan fale nih Lai lei ah khin atu bantuk in ngakchia nih hi bantuk an ton tikah hin trauma kan an mah trauma an vun ngahmi hi caan saupi tiang khi va thlop bul a haumi khin a va cang. Atu bantuk ngaihchiatnak kan tonmi nih zeitluk in dah minung kan lungthin a kan hrawh tiah timi khi atu zan ah kan zohmi vialte an si zongah mah dih in cun hika cung atu zan ah ka hin a ra ṭhumi kan si zongah kan ruah khawhmi khi a si. I mah tik hin nu le pa sinah siseh mah dih in cun pawngkam minung mipi zong nih hi kan fale tete hi zeitluk in dah kan dirkamh rih hna a hau. Mah dih in cun ramchung ramleng mipi nih pawngkam minung zong nih mah dih in cun atu bang khan ramchung ramleng minung zong nih zeitluk in dah hi ngakchia hi kan dirkamh hna a hau. Mah dih in cun vawlei pi theih in atu atu ah khan statement te hna nan vun tial dih US zong ah atu bantuk in statement nan vun report nan tuah dih ka ti lai cu ti kha bantuk te hna nan vun tuah dih cang tikah khan ngakchia caah hin vawlei cung hin ngakchia hi right an ngei bak right an right hi a sang. Mah tikah kannih atu bantukin ngakchia nih an vun tonmi thil hi pawngkam minung nih zeitindah kan support hna a hau. Mah dih in cun uh, atu nai statement kan ṭial na vun timi chungah khan mah ah khan atu bantukin statement nan va ṭialmi chungah khan ta kannih Laimi Chinmi kong nan va chimmi ah ti mah nan va ṭialmi chungah khan kannih Laimi Chinmi pawl hi ta zeitluk in dah American nih atu ah hin uh, American nih hin United States of America nih hin a kan theih Chin tiah timi kan sinak te khi zeitluk in dah a kan theih mah question pahnih te kha van si seh law. Uh, Christina, uh, tuzan bantuk ah hin uh, biachim hi a har ngaingai. I a hmasa ka chim bantuk khan vanha nan ngeihchiatnak kan hrawm ve hna. Cucaah cun tuzan hi ka mithmai ka langhtermi ka rak ṭhutmi a si i cucaah cun bia nan ka hal lai i kan leh hna lai ti zong khi kaa ruat lo. Nidang zan-dang ahcun vaurawng kan va ṭhut zong ah khin bia an kan hal te lai, zei bantuk dah ka chim lai, cun kan rianṭuannak kong zong hi zei bantuk hi dah ka chim lai ti bantuk zong cu ṭhut hlan ah hin kaa tuak ve. Sinain tuzan hi cu zeihmanh hi chim hi tuzan bantuk ah hin cun kan ngaihchiatnak ahcun ka mithmai ka langhter timi khi kha kha si i na ka halmi kha leh awk zong hi kaa harh ngaingai. Pakhat cu ngakchia kong kha trauma na timi kha kha bantuk khi si kho sile cu medical lei khi a si tikah khan kha bantuk lei i a thei hngalmi hna khi hal kho sehlaw thil ṭhahnemnak hi a chuak deuh lai tiah ka zumh. Zeicahtiah atu bantukin sianginnpi vanlawng i vun kah ko kha cu atu vei cungpi pa nih a chim bantuk khan khi nan ngaihchiat le khi zei kan ti le nan thinphan le nan lau ning ding kha ka tuak. Kei hi khuate ah a chuakmi ka si. Ka khua hi Thlantlang peng Zephai si. Khuate ka si ve i khuate kong khi ka mithlam ah kan khua sianginn hna khi ka mithlam ah vun cuang colh i khakha si thil fawi cu si lo. Cucaah cun si kho sehla cu hi bantuk lei i a theih hngalmi hna khi counseling maw kha bantuk lei khi hal kho te u law khakhi ṭhahnemnak a chuak lai. Zeicahtiah atu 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 khi state dang zong ah pyine dang zong ah khat ah khin an tuah. Kanmah Chinram zong ah khin thlanglei Laitlang hna Tidim lei hna zong kha bantuk um ti kan theih i cucu pakhat sisehlaw kanmah hi atu na ka halmi kan rian hi tlawmpal aa peh rua tiah ka ruat i kannih hi Burma Research Institute kan ti i Washington DC ah zung kan ngei. Atu Washington DC i zung taktak hi kan hlang kho lo, man fak tuk. Cutikah Washington DC Baptist Convention pi headquarters an ngei. 16th Street ah cuka ahcun zungkhan pakhat khi khi a man aa deng te an kan hlan i sinain atu cu naite ah khan kan zung zong kan khar. Zeicahtiah ka ngandamnak hi a ṭha tuk lo kei hi hi tuzan zong nan ka hmuh ko lai hi mah hi ka si i cucaah atu DC kan zung khi kan khar. Asinain a si khawh chungin online hna kan hei tuah ahcun kan fanu Christian na theih ko lai Esther Par kha mu. Esther Par khi atu khi PhD a tuah i amah khi coordinator of research and advocacy si amah khi patak te a cawl. Hi Kan tuah bikmi lakah khin atu Hluttaw zungpi ah khin biachimnak kan ngei. Tu a ra laimi November thla niruk cacawn nili ni ah khin atu i Hluttaw i House pi nang committee an zungpi ah khin biachimnak kha Kawlram kong kan tuah lai. Esther zong damte um ahcun a ra lai bia a chim te lai. Khatakhen kannih kha cu a si khawh chungin US acozah nih hin zeitindah rak kan dirkamh sehlaw ti kha kha kannih i kan cawlcangmi le kan tawnghtham bikmi cu a si i cun na ka halmi kha a khe ngaingai rua tiah ka ruat. An kan thei ngaingai ko kanmah Chin kong hi mu. Zeicahtiah atu atu bantukin kan van a chia. Van ha kong hna kha te khin kannih cu mailing list kan ngei dih cu mailchimp kan dih mi pi khi voikhat kan kuat ah khan a phak dih ko cang. Mah te khin atu kan website zong ah khin zoh u law reports timi um, atu statement ti hna um, atu congressional briefing tuzan hi maw sila thaizan ah maw mah ka invitation kha kan chuah lai mah kha nan vun hmuh te lai i an kan thei ngai ko tiah cu ka ruat ko cun a bik in Kawlram kong mu kanmah kha Washington DC nih US acozah nih zeitindah Kawlram Min Aung Hlaing kha zeitindah a namh lai kan ti tikah khan kanmah Chin issue lawng kha si kho lo. Cucaah cun atu kan tuah hnga dingmi zong hi anmah NUG zong kan sawm hna, CRPA zong kan sawm, cun senators zong kan sawm. Nanmah Indiana senator zong khi bia chim bal Todd Young kha mu. Cun State Department kha te khin a si i Kawlram kong hi an kan thei ngai ko tiah kan ruat. Amah belte zeitindah atu Trump acozah nih hin a kan zuan hnawh lai, zeitindah rak kan zuan hnawh si kan duh timi kha mah ka leitu kha a si. I kan kan theih bantukin ram chung cu a biapi bik i, i ram chung kan cawlcang lawnglawng ah ramdang zong nih a kan bawmh. A biapi tuk. I tlawmpal te vun pial ning law atu bantuk i vanchiatnak kan ton, ngaihchiatnak kan ton te kha hin kei cu ka thin zong hung ka ti kha mu. Hi lawnglawng hi a dih ding si lo. Thazaang kan chuah ding si. Zeitindah CDF Hakha zong hi atu nakin thazaang hi chuah i support pe usih. Cun kan ralkap hna zeitindah thazaang kan chuah deuh lai, zeitindah kan lung aa ruang lai ti kha kha thazaang chuahnak ka hmang usih ti kha kha ka duh. Khati i thazaang kan chuah lawnglawng ah khan atu US acozah zong nih hin a kan zuan hnawh deuh lai. Mah kha ka si atu cu kan theih bantukin atu November thla ni ruk i tuah kan i tim bikmi cu atu a ra lai atu hi December thla ah hin election cu tuah cang lai. Cutikah US acozah nih hin tu atu hi thimnak a tuah dingmi hi hlawt seh, doh seh, cun thimnak a chuak lai i a tlingmi hna zong cozah zong kha a ti hmapiu hlah seh, recognize tuah hlah seh ti kha kha atu kan i tim bikmi cu a si. I atu lio i atu lio ah hin nan theih bantukin President Trump nih hin America First, America pakhatnak a ti ko nain atu ah zapi thei si ko ni zan ti ni te ah Hamas le Israel kong ah peace plan na kha a vun tuah khawh kan i lawm. Atu i nihin na news kan zoh tikah Russia i Putin hna he bia an i ruah Ukraine kong khat khin a vun si tikah khan kanmah Kawlram kong kha cu tlawmpal te a dot a dot in tuak ah cu mu President Trump hi foreign policy ah hin atu kan thei bikmi hi cu Israel le atu Palestine kong hi top one bantuk a cang i cun atu a changtu atu Ukraine kong hna si business lei kan ti ahcun atu i a khun kong hna mu tariffs kong hna a van si tikah kan kanmah Kawlram kong hi cu tlawmpal zei ka ti lai khi atang atang dot deuh ah khin a va um ah a cang zeicahtiah foreign policy kan timi cu zeiram paohpaoh nih national interest an ti i mah le ram ca zeidah a ṭhahnem lai ti kha kha mah deuh ah khan aa hngat. Cucaah cun Israel le Palestine kong cu Hamas kong cu US foreign policy a biapi ngaingai. Cun atu i Russia kong hna, atu Ukraine kong hna cu a biapi ngaingai. Cun business lei a si tikah khan kanmah kan kong kha tlawmpal te a kan thei ko, a kan thei ngaingai ko nain khi zei ka ti lai Tlawmpal te cu a niam deuh ah a tla. Khi a kawl hmang ko si usa pe deuh ah sinah kan phan rih kan phan lo. Cucaah cun kanmah nin kan si khawh chungin atu Washington DC Hluttaw zungpi bak ah atu kan tuahnak ding hmun zong hi anmah nanganchei committee pawl an ṭhutnak zung kha atu i Congress Women Yang Kim nih a kan tuah piak i mah ka cun chim cu kan i tim. I a tawinak i chim ahcun an kan thei ko amah belte President Trump nih hin zeitindah hma lak sehlaw zeitindah a thlen lai? Okay, ka bia vun sau sual lai mu Christ zo tuah u vawlei cungpi hi a fa tuk cang cu. Kha Van Hakhua cu ka thei ning ah Hakha in meng 20 le meng hnih hrawng si an ti cu mu nikhat lamkal. Kannih kan khua khi meng meng Zephai in Hakha khi nihnih lamkal a si cu. Zephai khi chukcho kan kai congthia zan khat kan riak. Zingka te khuadei hlan kan tho Hakha ke in zan hnih a si i. I atu hi cu zoh tuah u selaw. Khi kan khua hna hi tu hi tu telephone na chawnh khawh a si khat vawleipi hi a bi tuk cang i khakha khat a khin kan vawleipi hi a si a biapi mi tu cu ka thinlung ngai mi tu cu kanmah upa deuh cawlcanghnak hin tua university kai mi te te an ṭhahnem ngai cang i kan fale kha anmah tu kha biatak te vun cawl hna selaw ani cu mirang holh ti le mirang holh taktak an thiam cu. Tuzan ah ka fapa bawlung chui ka va lak i a hawipa he maw ka nu ha ka tupa ṭhiamṭhiam si an mirang holh hi vei cungpi pa ka dua zakhat ah hi an mirang holh 10% hi ka thei hnga ding ka ti an mirang holh ka thei kho lo ngakchia mirang holh cu mu i kei fa panga ka ngei nu pahnih pa pathum kha Laiholh bak i chawn u ka ti. Ka rul si a sa ngaingai. Sinain an i si cang ahcun ve Laiholh kha cu a tlamtling ti lo. Mirang holh bak khan an i si cang hna. An diriam lo cu Laiholh sik cu mah kha si. A biapimi hi cu atu bantuk i international level ah a biapi bik US ah kan cawlcanghnak ding ca hin mino biapi atu bantukin Esther pa hna cu PhD hna a vun tuah i amah bantuk tete zong tu an vun um thluahmah i kan i lawm ngaingai. Cucu a toinak in kan leh khawhmi si selaw vei November thla niruk zong ahcun a si khawh a si ahcun atu Van Ha kong zong hi tlawmpal cu kan thinlung chim ding ah kan ruat. Nan ngaihchiatnak hi Van Ha nan mitthli tlaknak hi khi kan Chin miphun ca siseh law cun Kawlram pumpi ca zong siseh law zeicahtiah atu ah mi online kan theih cu mu. Hi Russia nih dawkaw le Taluk nih dawkaw a dirpi ko hna cu kha nizan ti nih zong Taluk nih election hna cu ka bawmh lai kan bawmh lai a ti ko cang cu. Taluk le Russia pi nih dirhkamh cang ahcun India zong a chim awk ṭha ti lo. Har ngaingai, har ngaingai. Cucaah cun US hi kan i kan ca biapi ngaingai i um, Christina a sau deuh kan leh rua ka ti an kan thei ko. Kawlram kong zong an thei ngaingai ko. Nangmah nih caan kha rak la ko mati khan nangmah nih si. Actions kha President Trump nih khan zeitin dah mi online a tuah lai aka kha mah tu kha kha mah tu kha a si rua tiah ka ruat. Tlam ting khit khet bak in kan vun in halmi na ka leh question pahnihnak kha pakhatnak balte kha cu uh, uh, counseling lei a kaimi deuh nih in let hna sala ṭha men le te na ka ti ko nan ting khan keimah nih ka vun in halmi zong kha kan hal zia a zia a hal zia kan vun thiam lo zong kha si kho men mah mah kan vun in halmi kha cu uh, zei ka ti la pawngkam minung nih te chungkhar unau mah dih in cun mah kan fale tete kha zeitluk in dah uh, kan dirkamh rih hna a hau. A ruang cu atu lio ah Lai lei ah rian hna an ngei lo. Atu bantuk in uh, zohkhenh chom a haumi bak dirhmun ah khuachung hmanh ah an vun luh duh rih lo tikah khan mah tikah khan an inn an lo hna zong ah khan um an duh ti lo. Mah kha nu le pa nih ah van hnek chom in te a cang ti la lo a cang ti la lo Keimah nih kan dirpi ko, keimah ka um ko ti bantuk hna an siang na cun a um ti le lo mah bantuk kha cu ti bantuk in by force deuh in khin mah in khin Laimi nu le pa he cawnpiak zia thiam mi zong kan um, cawnpiak zia thiam lo mi zong kan vun um tikah hin mah tik hin kha bantuk tete zawn ah khin nu le pa sin zongah ma cun pawngkam minung sin zongah khin atu bantuk in ruahnak vun cheuh chih awk a ṭhami nangmah nih vun chap chih awk na ngei ma? Ya, si Christina na ka halmi hi a ṭha ngai dakaw. E, kan leh khawh lo caah a si. Sinain pastor pakhat nih khan ka va zoh hna ka ti cu. Mah kong ah khan mu. Ah, ka lawm ngaingai. Atu bantuk i caan ah hin cun kan i Laitlang lei ah hin cun pastor te hin an biapi ka ti cu. Kha atu Indianapolis hna kanmah Maryland hna Wisconsin hna ah khan cun atu counseling kha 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 expert pawl kha kha kan au colh ding kha si. Pastor pakhat nih ka va zoh hna a ka ti ah a ṭha tuk tiah ka ti. Atu ka ti bantuk khan khuatelei ah a ṭhangmi sianginn a kaimi ka si tikah khan kha sianginn ah khan vei va kai ṭhan ding caah khan mu ngakchia pawl kha an thinlung kha a rit cang lai ka zum cu. Nu le pa zong an thinlung a rit cang lai ka zum. Mah caah cun vei a biapi bik cu khika lei ummi kan pastor te an re thei ngai ti ka thei i an cung ah kaa lawm ngaingai. Mah cucu si i atu bantuk i tuzan bantuk kan ṭhut zong san a tlai tiah ka ruat cu atu kan ti kha mu tuzan hin biachim ding pakhat mah hin preparation ka tuah lo timhlamhnak an tuk ka tuah lo. Vanha nan ngeichia ka mui hi ka vun in langh ve ka vun in hrawm ve ti kha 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 si ko. I, i atu na ka halmi kha khi ruah awk ngaingai cu ngaingai cu si i a biapi cu a hmunhma a ummi hna kha khi kan pastor te kha anmah kha an biapi ngaingai rua ti cu ti cu ka ruat. A hmasa a hmasa kan leh ning kha tlawmpal te a tling deuh lo a professional deuh phunphai in ka cawn lomi si ti bantuk phunphai kha maw kan leh sual maw ka thei lo. Sinain na vun chim na vun chim ah khan khi a hmunhma ummi kan pastor te cun atu bantuk a dam lomi hna atu cu ngakchia lawng si lo cu cingla rualchan nu le pa a khua ning pi dakaw si cang cu a van ha khua ning pi si cu vanlawng nih bom thlak timi pi cu kha kha si si a le a le aw har cu caah cun kan kut hi sam cio u si a si kho chungin thla i cam piak u si law ṭang u si ṭang u si ti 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 vial kha ka chim khawhmi si si ko seh a har ngaingai a har ngai chim ding hi. Si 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 aw kan i lawm tuk. Atu bantuk in tlamtling tuk in na vun ka leh ṭhan atu vun hin ka vun nolh chap ṭhan zong ah khan a tlamtling ma kha ka rak in hal duhnak a point kha ma kha si ko ka question kha e atu bantuk in Laitlang ah a ummi kan pastor te Khrihfa bu rianṭuantu tam deuh hi cu nan re a rak thei ko lai tiah ti kha hika hin kan kan pu Zotum Hmung zong nih khan a vun chimmi kha kei zong kha ka vun i hrawmmi te kha si ve. Ai thlacamnak in aho poah nih hin kan umnak hmun cio in kan nu le kan pa an si zongah kan nau le tete kan fale tete an si zongah khan kan thlacamnak ah aho hmanh hi hrelh hna hlah u si tiah timi kha vun nolh chap ka duh. I atunai kha vun kan chim e zeitluk in dah Laimi Chin tiah timi cheukhat ramdang sin leng kan chuah ahhin cun Laimi um lonak state te hna kan vun kal ahhin cun zei miphun dah na si a kan te uh, Philippine na si ma a kan te silo cun Puerto Ricos na si ma a kan te mah te hna khin a kan ruah tikah khin kei cu Chin ka si ti Chin cu Chinese a kan te Chinese ka si lo Chin si ko a zei dang e detail ten ka vun chimh hna lo ka vun chimh hna an i fian lo ahcun maka nan chin i a spell khin a spell zong aa khat dih mi si ti khin mah tiang in khin ka chimh hna man khin khoika an dara mi nan si hei ti bantuk mah di in cun how long you been in American ti te hna a vun kan hal ah khin cun mah can cu kan um cang tiah kan ti mah te hna khan Laimi tiah timi Chin timi te khi a rak thei bak lomi American minung hin rak um ve. Mah te hna si tik ahhin atunai na vun kan leh i US cozah zong nih hin Chin he a vun kan theih ngaingai cang ko. Asinain tein usa a pek tukmi list ah kan i tel rih lo mah tiang kha kan va phan rih lo tiah na vun ti i bia zong tam ngai kan hal le na ba pah ko lai nan tein ka vun nolh chap rih ko lai nangmah sinah khan uh, usa pek ding usa a pek tukmi list chungah kan i tel lonak he kanmah Laimi nih te kanmah Chinmi nih kan i zuamnak kan ṭanṭinak a tlawm tuk rih ruangah a si kanmah thazaang tampi chuah hmasa kan hau rih tiin man na hmu asilo sisung kan chuah ciami kan thazaang tluk hi a za ko amah nih usa pekmi min list hrimhrim ah kan i tel rih deuh lo bia tu a si tiin khin dah na hei hmuh ning. Christina atu vei hi Chin hi ke kei UNHCR Malaysia khin rian ka rak ṭuan i kum thong hnih le kum li February thla ka phan i kum thong hnih le kum nga June thla US ka rak kir. UNHCR staff pawl nih khan Burmese Burmese an kan ti cu. Burmese timi cu Kawl a si. Burmese kan si lo, Chin kan si, Chin kan si an ti. Chin cu kan thei bal lo pi a si si ko. Kan chimh hna i tu cu theih i zuam cang u. Ka leh hna. I atu zong ah hin state dangdang te kan kalnak ah atu kan umnak pawng hrawnghrang zong hi vei ah Kawlram timi hmanh a thei lomi an tam tuk cu. Cucaah Kawlram cu Southeast Asia um i Taluk cu an thei ngai cu mu. Taluk le India karlak ah um ti khan dakaw kei cu ka ti tawn cu. Burma ti hi cu an an khi zei ka ti le a thei lomi an tam tuk ve cu mu hi ka hin politician deuh tu nih hin an hei thei ma cu si. Uh, ma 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 cu cu va si selaw Atu atu i Chin kong kha US ka timi kha foreign policy mit in kan cuanhmi kha a si i a Kawlram pumpi khi a Kawlram pumpi khi atu i atu tiang i President Trump i a policy ahcun a foreign policy pi ahcun khi a tata chunh awk cu kan ṭha lo cu. Atu Israel cu an thinlung a um taktakmi a si cu mu. Atu i Palestine kong hna Hamas kong hna khi tu kha atu naite i UN Security Council meeting siseh atu nai le bang kha cu atu Palestine lei ah khan US hi a hawikom a simi England le Australia, Canada hmah an ṭang cang cu. Two state solution an timi kha mu. Mah khi si tikah anmah Palestinian kha tam tuk can thi ve cu tu khi khi mu. Mah kha si tikah khan US hi a foreign policy ahcun i cun Israel khi mi tampi nih Khrihfa si ca an ti a si theng lo. Israel khi Middle East ahcun US ahcun hawikom ṭha taktak a si cu. Zeicahtiah Israel ram khi Middle East nih a kulhmi khi Muslim ram nih a kulh cu. Oh, cucaah US a foreign policy ahcun Israel khi a biapi ngai hoi. Kha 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 a si. Cun atu kan theih bang Ukraine kong mu. Ukraine kong khi atu NATO nih biatak te i Ukraine khi vun dirkam i a Ukraine lawng kha si loin atu Ukraine pi khi Russia nih a vun lak ahcun NATO rampi khi zeimawzat khi a kekkuai te le a hnu ahcun US tiang khi a rak ṭhih te ding kha si. A fak te lai US khi. Cucaah kan pale chan ah rul cu inn chung a luh hlan ah inn leng thah khawh zuam u an ti. Kha policy kha atu i US nih an kalpi tawnmi si ko. Uh, ke a hlan chan in Bill Clinton chan siseh, Obama, uh, uh, hitin uh, Biden uh, atu ah hin atu tiang ah hin uh, President Trump nih hin atu tiang ah ceasefire a si i sinain two state solution timi cu anmah Palestine bak kha independence la ve hna seh Israel zong kha zeitin hnahnawhnak kha pe hna hlah seh two state solution ram pahnih ṭha te dir seh ti tiang kha a phan rih lo sinain tu ah thongtla min an chuah hna khi khat khatiang kha si hi lawmh awk ngai si kha kha hi thil thil voi si lo kha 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 a lulin lak bak atu ai tu hi atu ani President Trump hi cun atu cu atu cu vei cu uh, uh, Ukraine kong pi cu vei he Putin he chan i tong ri Putin zong cu minung ṭhawng taktak minung ngan taktak nuclear pi a ngeimi si ko i a thin hung si ahcun New York khualipi atu kanmah kan umnak pang Washington DC zong hi nuclear pi a thlak khawhmi si ko cu mu. Kha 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 sin cun sipuayi lei tiah le atu ah business lei kong ah India zong cun i si tu khan i rem than bantuk kha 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 te khan a si tikah khan kan i Kawlram kong kha cu US hi national interest kan timi US nih i interest kha amah US ca hi zeidah ṭhathnemnak um ti kha an sung an tah cu. Kha tikah khan cun democracy ca a si. Tikah human rights kong si. Atu kanmah nih hin Khalifa an kan hremmi kong kha kan vun aupi ma kha si i. I a biapi tu cu uh, Myo Hlaing teinak ding caah cun kanmah Chin lawng cu za hoi lo. Kha atu Zakhain hi biatak te i an vun cawl i cun Kachin an cawl. Kha bantuk khan Karen le Kaya pawl cu an cawlnak sau cang. Anmah Kawl taktak khi mu. Atu Rangoon kan ti, Mandalay, Tain, Magway hi ti bantuk kha Naypyidaw khi Mi Aung Hlaing a mitku thot lo ding tlaih khawh va tlaih khawh lo zong hmanh ah khin Mi Aung Hlaing zung kai ngam ti lo e a mitku a thaw ti lo kha ti ti khawhnak ding ah khan cu anmah anmah Naypyidaw pawng hrawng hrang khi fak deuh vun cawl ve kha bantuk khi vun ti ah khan cun hika US zong nih cun zeitin dik hi hna hi bawmh phu an si ko hi ti zong sok an ṭha lo ti cu a kan a kan a kan ti te hnga dik maw? I, i kannih cu atu ka ti bantuk khan Washington DC kan cuanhmi a si i US acozah nih Trump nih hiti vun tuah selaw timi kha kan cuanhmi a si ko. Kan cuanh ning hi a hman lo kho men. A biapi cu ka chim duhmi cu kanmah Chinram ah khan khi atu atu khi CDF supporting kan chairman pa cu chuak te. Atu khi Hakha pi zong khi vun la ko tuah hna seh. Kha Hakha lak a ṭha ka ti tinak ka si lo in mu Christina na ka halmi ka ti. Washington DC pi nih a kan zuan hnawhnak ding caah cun atu Hakha hi ti bantuk atu Myitkyina hi ti bantuk atu Naypyidaw le Rangoon le Mandalay pi khi vun hnin tuah u selaw. Oh. Mah bak ah khan khi atu i Washington DC khi zeitin na khua ruah hnga mu? Ukraine an kan theih ko kha ta Ukraine an president cu angki hman ke kanmah ban khot aa hruk duh lo pi khi. Kha kha si kha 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 ralram ah a kal ve. Hika a ra Washington DC atu Congress a bia chim White House a bia chim ko cu. Khakha si um, thachiat ding cu si lo, thachiat ding cu si lo. Sinain um, a Kawlram level pi khin mah pi khin uh, thazang kha kan chuah rih hau ko rua tiah cu ka ruat. Politics len ka kalpi cang hi. Mah statement tete nan vun nan nan vun chiahmi pawl kha mah pawl kha uh, nan dohkhannak nih na vun chim ko tikah khan US cozah pi nih zeitluk in dah kan nih Laimi kan theih te te pawl kha tlawmpal ya politic lei deuh ah khan tlawmpal Si si. Oh, a ka dua a tai ko cu. I pehtlai dih ko. Si a tai ko cu atu zong cu Min Aung Hlaing nih Min Aung Hlaing nih Van Ha i sianginn pi bom a thlakmi cu politics si cu. Rak ka ṭi hna seh a ti ko cu. Cawl ngam hna hlah seh a ti cu. Cucaah cun kan ṭih nemmam lo cu. Kan ṭih lo. Thazaang tu kha kan chuah deuh lai. Thazaang kan chuah deuh lai. Mah kha ka si. I a biapi mi cu kan nau kan fale kha nan si ko. Kan nau kan fale kha nanmah nan cawl a hau. Si, tlamtling tuk in na vun ka leh i kan i lawm tuk. Tuzaan i ka hin kan Pu Zo Tum Hung nih rak chimmi ah hin mipi zong nih thazaang tampi nan rak i lak le tiah zumhnak ka ngei. A ruang cu zeitluk in dah mino kan cawlcangh rih a hau ma cun atu bantuk in kan pale nih a cunglei ah lam an kan sialpiak cang. Atu ah a vun chim i lam an vun kan sialpiak cuahmah mi hi atu lio mino hna sianginn a kai cuahmah mi minung pakhat nih atu lio ah hin biatak tein sianginn a kaimi nih hin US degree sianginn a kai i degree pahnih pathum aa tlaihmi hi nan tlawm ti lo mino pawl tlawmpal tein in mino sin ah bia ka vun in cah duhmi hna cu an rak zoh zongah nan rak zoh lo zongah nan nu le nan pa tal nih cun an zoh lai ti ruahchannak ka ngei. I kan nau le atu lio ah a ṭhangmi kum 28 te kum 28 hrawnghrang in 23 karlak ah hin cun atu lio US ah hin mino kan tam bak kan tampi nan tampi. Mah mino pakhat cio nih hin sianginn nan kaimi hi a caan ah hin minung pakhat nih degree pahnih pathum assistant degree sawsawh te naa tlaih chih ahcun degree pathum pali aa tlaihmi nan tampi mino hna. Mah caah cun kan pale nih atu bantuk in rian an kan pemhpiak cangmi, lam an kan sialpiak cangmi hi zeitluk in dah kan miphun kan ram caah pehzulh a herh, kan ram caah zei bantuk in dah luatnak zalong tein kanmah uknak tein kan ṭhutdir khawh ve ding ah hin maka American kan umnak ram zong nih hin zeitluk in dah a kan theihpiak ding a herh ve tiah timi hi atunai ah kan Pu Zo Tung Hmung nih a chim bantuk in mino hna nih pehzulh ding rian a nganpi kan ngei tiah timi kha ka hin vun nolh chap ka duh, vun chim chap ka duh. Ka hin tlamtling tuk in a vun kan leh mah di in cun zeitluk in dah ka hin atunai a chim bantuk in khan khuami nih thil kan vun ton tikah e ramdang mi nih an vun kan theihpiak ding ah hin zei zei bantuk tiang dirhmun dah kan phak tiah timi hi a vun chim a vun chim ah khan nan rak ngaih cio lai i a vun chim cuahmah khan cun ka vun theih tuk na te han kan vun a caan vun sau pah ca khan ka vun cawh pah sual ahcun ka ngaithiam u law. Zeitluk in dah ngaihchiatnak kan ton tikah khua pakhat nih ngaihchiatnak kan tonmi hi atunai bantukin Naypyidaw, Mandalay, Yangon tete hna pawl kha cu va nam u selaw va tuah hna selaw theihpi awk ah khan cun a vun fawi deuh taktak. Asinain tein atu cu Lai lei hmanh ah amah Burma ram chung i Myanmar timi ram chung kan um hmanh ah Chin State tiah timi a hme te lawng ah kan um. Mah tikah hin American nih maka i a kan vun kan theih dih ding ah hin cun har cu a har taktak. Asinain tein vawlei cungah hin minung nih cun kan ṭuan lengmang, kan tuah lengmang ve ko, kan cawlcang lengmang ko nain tein Pathian nih a caan za a kan ti i a kan zaangfah. Pathian nih ka mi le ka fa hna an tuar caan a sau cang tiah a ti hin cun a caan za ti ah hin cun minung lungthin a thleng kho dih tu hi Pathian lawnglawng a um ko. Kan zapi tein thlacamnak an i bawm hna u sih. Mah ti in cun Pathian sin thla kan cam tikah hin zeidah Pathian sinah ka hal, zeidah ka thlacamnak a si tiah timi hi aho cio paoh nih pumpak cio hrimhrim nih hin kan thlacamnak hi kanmah le kanmah khi kan thlacamnak hi kan i theih tikah hin ka thlacamnak hi Bawipa nih a cohlanmi a si hnga ma tiah ti zong khi ruah awk ngaingai khi a um. A ruang cu miphun le ram caah rian kan ṭuan kan ti, ngaihchiatnak kan i hrawmpi kan ti, thla kan nin campiak hna kan ti, thla kan nin campiak hna tiah ti kan kai va chim hi cu a fawi ngaingai. Asinain tein va tuah taktak kan tuah taktak ma tuah taktak lo tiah timi zong hi pumpak pakhat cio nih hin i hal cio hna selaw ngaihchiatnak kan in hrawmpi ko hna van ha khuami hna tiah ti lawng si loin a tuah hrimhrim in i tuahpiak hna usih. Mah ti in cun kan suingun chawva nikhat te chuncaw kan va einak ma siloah mino deuh hna kan si ahcun zingka hin matcha silo si le cappuccino ti bantuk a dingmi mino tu chan ahcun kan tam ngai. Voikhat te ma zarhkhat chung na chung khawh lo hmanh ah zingkhat te kan hmanmi hi fanghlei thum fanghlei li a si maka in hin. Mah tikah hin zing hnih te na sung khawh si lo cun nikhat a voi hnih voi thum a dingmi na si ah hin cun 30 40 cu a si ko. Mah caah cun atu bantuk in ngaihchiatnak kan in hrawmpi ko hna kan ngaih a chia te te Facebook ah blank black page mate profile va tar sawh sawh si loin kan nin ngaihchiat pi hna tiah timi te kha kan suingun kan chawva vi khat te kan chun cu einak ma ti bantuk tein khan langhter cio hna usih. Macun kan thlacamnak hrimhrim ah khan telh telh ding he philh hna hlah usih. A tuah hrimhrim in tuah hna usih. A chim lawng chim caan hi a za a si ti lo. A chim lawng kan chim kan tuah ṭung lo cun zeihmanh san a tlai lo. Mah caah cun thlacamnak zong in bawm hna usih. Van hla khuapi in hi atu bantuk in ngaihchiatnak an tonmi hi kan miphun zapi te nih kan tonmi thil a si. Mah caah cun atu bantuk in tuzan ah a rak thawh cangmi nan si zongah a thawh rih lomi nan si zongah hika kan zil number ah hin Rungtlang zil number ah hin 704 794 7628 ah hin zarhpini zan tiang a chuakmi paohpaoh hi hi ngaihchiatnak a tuarmi hna innchungkhar khar caah hin bulnak le i hramhnak caah a kal dih lai tiah timi kha vun chap chim chap ṭhan ka duh i zahan zan in phawh cia cangmi zong si hna seh tuzan i rak chuah cangmi zong nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei tiah ti kha hika hmun in vun chim chap ka duh i maka hin Hrang Pu Hrang Cung Hnin lei sinah khan ka vun kal ta lai i keimah nih caan tampi ka la ti lai lo ka biachim sau sual si cun vun ka ngaithiam u law ka hin cungpi pa na ti ma tunai kha cungpi pa te vun in au ning law. Se nga ko cungpi pa te au ko se. Atu ah hin hi ngaihchiatnak kan tonmi hi Tunai kei zong nih ka vun chim cang bantukin nangmah zong nih tuan deuh a tlamtling taktak in na chim cang ko. Asinain tein khan mipi hna sinah mah dih in cun khuami sinah te mah dih in cun kan Lai miphun zapi te sinah message kuat na duhmi hna cun zeitin zei ka ti lai message kuat biacah na duhmi hna te mah dih in cun mido mino deuh zong nih ramchung ramleng zeitluk in dah thazaang kan chuah rih a hau tiah timi zong hi mah zong hi mah bantuk ruahnak na ngeihmi tete mah dih in cun nangmah pumpak na siaherhmi tete kha mipi sinah vun kan chim law. Si, uh, Krishna ka lawm. I caan nak vun pek ṭhan caah khan i A voikhatnak ah khan tampi zong kha dihlak zong khan ka van chim lo. Nizan zong ah khan an chim pah kha si cun online zong ah khan an phawt pah cio cang ko le thil sining kha tam deuh kha a fian pah u cang caah khan a dikthliar tak in khan detail taktak in khan van kal in khan ka van chim ti lo i a lakhruang deuh in khan ka van chim. Hi bantuk thil kan tonmi hi khatalei i a kan ton ka ah khan cun kan sok pah nawn cun kan lungthin lei zong kha a fak in a fak i cun zei ton ko hen kan ton ti tiang in khin kan ruat i kan lung khi a pit i cun zei bantuk pawl khi dah kan bawmh hna zeitin dah kan tuah lai zeitin dah kan cawlcangh lai ti tiang hmanh khi thei lo in khin mati in khin kan lungsi kha a vang i mati khin kan rak um i hi bantuk thil hi atu Hakha atu mi e peng lei deuh kan ti lai cu te kan kan peng lei deuh hin cun atu a voikhatnak kan tonmi te khi a si rua ti khin ka ruah i a hlan dong khan hi tuk ngaingai in khan cun ka thei lo sianginn i bom thlak he ti bantuk pawl hi a um in ka thei rih lo cucaah cun i kan ton ka voikhatnak kan ton a si tikah khin a cawlcangh zia zong khi kan thiam bak lo kan lung khi a pit bak ko khuapi bak in khan kan si i Kazun lei ummi US lei ummi hi mi tlawmte hi kan si inn kulfai hi kan si. Cu zong ah cun cun i tonnak tete kan neih zong khin zeitin dah bia hram khi kan thok lai zei khi dah kan cawlcangh ding si cun zei khi dah a herh bik si ti tiang khi kan ceih kho lo kan thei kho lo. Zeiruang ti si ahcun a thimi tete kan van hmuh hna cun aa hliam a khongmi update an van tuah tikah hin a zualhma taktak i oxygen pek hau dirhmunpi tiang kha an tam ngai. Cu tikah i minung 20 lengpi nih an van ton tikah hin hliamhma an put dih tikah hin zei zei khi dah priority kan pek lai zei khin dah kan van cawlcangh hmasa lai ti tiang hmanh khi kan i thei lo kan lung khi ar bak in kan ar dih. I kan thlacamnak pakhat a si peng mi cu zei dah si ti cun hi bantuk kan nih van hna nih kan ton bantuk in hin khuadang nih hin tong bak hna hlah seh ti hi cu kan saduhthah le kan thlacamnak zong cu a si. Cun aa pahnihnak hi ka khuami sin zongah bia ka chim i ka cah zungzal mi hna cu Bawipa nih a kan umpi ko. Harsa caan ah Bawipa a panhmi tu hi Bawipa nih zeitik zei bantuk caan paoh zongah a kan kilven i a kan umpi i kan caah a ṭha bik in khua a khan zungzal ko ti khi bia ka chim khawh bikmi a si. Cun khualei rak ummi pastor te cun um, CDF lei zong siseh a dangdang lei zong siseh ka kip ram kip in le khua kip in a kan zuan hnawh i thazaang a kan pek. Cun bawmchan a herhmi tete zong a kan bawmchan an kilven caah hin zei kan ti lai kanmah zong thazaang kan la ṭhan i nan mithmai tete kan hmuh hna zong siseh cun nan chawva tete in bawmhnak na kan pekmi zong siseh khi bantuk kan van hmuh ṭhan zong hin kan nih caah hin thazaang ṭha taktak rak si thazaang thar a kan pek ṭhan ti zong kha van chim chih ka van duh. Cun zei bantuk kan ton a si zongah Laimi nunphung i ka uar tukmi ka rak ti pengmi cu hi si Khrihfa kan si leng Khrihfa kan si lawng kha si loin kan nunphung hrimhrim ah a ṭha tukmi cu ngaihchiatnak a tongmi hna sinah hin hin kan kal i kan ngaihchiatnak kan langhter. Kan mithmai tein siseh kan chawva in siseh an ngaihchiatnak kan hrawmpimi hna hi a sunglawi tukmi si. I midang cheu midang caah cun cun zei ngaingai a va si lo hmanh ah kan mithmai te hi kan va kan i va lang i kan bia tein maw message messenger tein maw pa pakhat tein maw bia thawngpang kan i halnak hmanh nih khin thazaang tampi a kan pek ti khi mipi sin zongah von cah chih ka van duhmi a si. Cun i atu i a pahnihnak na van rak halmi ah khan van kal ko ning law Mino hi khuika paoh ah hin kan thazaang cun a si. I biakinn zong ah hin ka ti tawnmi cu mino a ṭhawnnak paoh ah hin bu lei zong ah kan ṭhawng i kan cawlcanghnak zong ah a ṭhawng ti si. I ram le miphun ca zong ah cu ṭhiamṭhiam kan pale nih lam an sial takmi hi mino nih hin pah kho hna usih law a peh zulh hi tal hi cu tuah kho hna usih law cun fimthiamnak le kazun ram lei a ummi mino hna cu fimthiamnak le nan mak tuk special tuk bak hin an si. Cun degree zong sangsang a neimi nan si. Cun zeilei kip ah a lam lei kip in bochan khawh dingmi mino lawng te nan si. Kan ram miphun nih an herh hna. Hi nakin ṭhawng deuh chinchin in kar nan hlan khawh nakhnga ding tu hin thla zong kan i campiak peng hna. Bu lei zong siseh, cun a dangdang lei zong siseh, kan i ṭanpi ko hna, kan umpi peng ko hna. Cun kan pale atu i Pu Zo Tung Hmun nih a van chim bantuk hin an anmah zong nih hin zeitik paoh ah lam hmuhsak ding hin ready an si, lam hruaiṭi ding hin ready an si, cawlcanghpi ding hin ready an si ko caah hin mino nan thazaang hi kan i herh chinchin ko hna. Ramchung a ummi an si zongah cu ṭhiamṭhiam kan ram zalennak ha hin a taktak a si ahcun putar le kan nih pawl upa tar deuhnak sa in hin mino hi dakaw a dihka bik nan si. Nan fimthiamnak cun Hakha lei CDF lei an si na seh a dangdang in nan cawlcangh ning tete zoh zong hin uar khi kan tala uar um tukmi cun duh a nung tukmi cawlcanghnak he tampi kan hmuh ca zong ah hin nan sinah kan i lawm i zuam chinchin ko. Zalennak cu aa zuammi kanmah nanmah ca hin kan i zuam paohpaoh ngam le kan doh ngam ko a si ahcun a lam um ko le zalennak nih a kan hngah ko ti zong kha van chim chih ka van duhmi a si. I pumpak in van chim ka duhmi cu zeidah si ti ahcun a lamkip in a kan ṭanpitu nan dihlak cungah hin kaa lawm tuk. Keimah pumpak ka sinak zong kaa lawm, kan khuami zong kan i lawm i cun nan kutsamhnak tete nan thlacamnak thawng siseh, na kan bawmh na kan channak thawng in khuami zong hi thazaang thar kan la, kan ṭhawng deuh ngaingai, a hlan nakin kan ṭhawng deuh ngaingai. Cun thawngpang ṭha deuhdeuh zong kan theihmi cu zei si ti ahcun khua lei i zohkhenhnak ah tete a lami tete zong kha a cheukhat kha cu a ṭih cian an taring kan thei kho rih hna lo. Asinain Bawipa sin i thla na kan campiak na kan campiaknak thawngin khan damnak tlamtling an hmuh hrimhrim lai ti zong hi kan hmu i thlacamnak tu in rak kan bawm rih u law hmailei tu ah karhlang kho chinchin in le ṭhawng chinchin in le cun khuachung te Bawipa nih a kan pekmi ram chung te ah hnangam tein a um kho ṭhanmi khuanu khuapa ngakchia mino an si nakhnga ding ca zongah nan thlacamnak rak kan in rak kan philh rih hlah u ti zong kha van chim chih ka van duhmi si. Tampi ka nei, tampi lunglawmhnak ka nei. Pu Hrang Cung Hnin cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Atu bantuk in mino sinah biachahnak vun kan ngeih piak i kan i lawm. E atu cuka hin kut a rak samhmi khan rak um e. Update awk kan vun ngei pah. So ka hin U Lalpi pa nih khan update a vun kan tuah piak le e mah dih in cun amah nih a sia rem ning amah nih caan a ṭha a ti ning in caan a vun laknak caan si lai. Sinah caan van ka piah na hrawng he ka or he pit pah lengmang he. Si update kha pahnih te update chap ding kan nei he. Ceu Bik sin dollar 50 cun Zacung Hakha Cawbuk sinin dollar 300 kha ṭha tein kan rak hmuh timi kha update ta ka vun duh tuak update ta ka vun duh cun ka hin mipi zong nih atu hi kan kan pa le kan u le nih an vun chimmi pawl kha an vun theih dih cang ko i ka hin a hleice in kan pu Pu Zo Tum Hmung zong nih khan tampi bia zong a vun kan ruah cun atu hi anmah Burma zeiti dah so ka thluak hi a ṭha lo tuk hoi. Burma Resource A tawinak in BRI kan ti. Si BRI Si. min zong in ca tampi nan vun ṭialmi tete zong kha na vun kan chimh ca khan kan vun lawm cun cu balte cu Hakha Chinram cu si loin Burma rampi hmanh kha US President nih vun phak ding ah khan cun rian a tam tukmi priority tam tuk aa chiahmi kha um rih ca khan fawi tuk in cun phak dawh kan si rua lo ti kha na vun chim i nain atu i kan vun chim bantuk khan Laimi ya Pathian nih a kan pekmi kan ram kan khuapi cu kanmah nih kan si khawh tawk in Pathian bochan buin kan cawlcangh ve rih thluahmah cu hau rih ko ti kha na vun fianter chih ngai i cucaah cun mipi zong nih a caan a phak ahcun US President zong nih a rak kan chanh te ko lai. Culo zongah US President na ngan deuh i Pathian kan nei i cun resource zong tampi kan nei ve ko. Chinmi dihlak hi thazaang cu an ṭan la hna selaw Min Aung Hlaing cozah pi cu a tei ve khomi hmunkhat kaa khat in te a tei kho ve mi dirhmun ah kan si ve ko ti kha vun kan vun chim ciami cu vun i nolh ta duak ka vun duh i Voi kha ninga ni zan tiang lawng a si te lai. A ninga ni zan, sorry, thaizing zan khin cun thawngpang dang kha um i zeitindik kan kan tlangau group zong nih a vun kan vei te lai. Si zong ah khan thaizing zan i mi i sorry ka hin ṭhutpinak a si ti lo zong kha a dang ṭhutpinak zong khan title te vun ṭial in khan kan fale a thimi ca ti bantuk te khan bulh kha cu vun tuah khawh peng a si ṭhiamṭhiam ko lai timi te zong kha vun chim ta dawk ka vun duh i tuna kha Omega kha rak lut na vun chuak ṭhan mi a peng circle chairman surua ka ti i bia ka vun hal te lai ka ti cu a vun chuak ṭhan i ka hin Vai ah ngaihchiatnak kan ton pah liopi a si nain a donghnak lei bantuk phun ka ti lai ma te bia pakhat te tawite na ka leh khawh ko lai ti ka zumh i kan pu Pu Zo Tung Hmung kha tu hi Republican pi cu a bawi cang tikah USA cozah cu a fawinak in illegal immigrant Cu chim hlah, legal immigrant legal tein lak dingmi immigration lak ding zong hi timhtuahnak a ngei lo tluk in khan a, a si cang ca a si caah khan a fawi nain cun atu i lamkal lak i a tlangmi Malaysia, Thailand, Delhi hei ti bantuk i a tangmi silole auh ding i process a kal cangmi minung pawl hi tah rak lenh kho zau ding phun dirhmun ah an cang le ma silole a vei ah Republican a bawi chung hi cu kum thum li hi cu an i tap rih ko lai tiin dah nangmah nih na hmuh tawk zeital na thlir na vun thlir mi a um maw nai hrawng nang he kha bantuk lei resettlement lei kha na kalpi pah na cawlcangh pah tawnmi a si caah khan ma cu te cu a fiang ko rua ka ti vun kan A fiang ko Lalpi pa na ka halmi kha ṭha ngai. Atu kan nih BRI kan ti hi mu Burma Research Institute hi Refugee Council USA timi pi ah chungtel pakhat kan si. E, atu CBC USA i atu ICBC chungtel nan si bantuk, CCC chungtel nan si bantuk hin kanmah hi refugee i US nih hi zat hi zat lak seh ti i a zohkhenhtu hna Charitable Service kan ti IRC kan timi vialte khi atu CBC USA bantukin RCUSA timi um Refugee Council USA timi um. Cu ahcun kanmah BRI hi member pakhat kan si. I kannih hi kan tuah lomi um. Tu kan tuah lomi cu ka chim hmasa lai i refugee kha an rak phak tikah Indianapolis maw silo kanmah Maryland maw an phak tikah zohkhenhnak lei kha kannih kan tuah lo. Kannih kan tuahmi tu cu keimah zong hi kaa telnak cu atu i Trump acozah nih hin refugee hi tam deuh rak kan la seh timi va chawnh ah khin committee kaa tel. Cucaah na ka halmi kha fiang te kan leh khawh. Mu. I oh pakhat te Lalpi pa Republican timi biafang nak khan cun President Trump ti biafang hmanh kha a ṭha deuh lai tiah ka ruat. Zeicahtiah cun hi i refugee ka lak lai timi hi President kut ah a um. Kum khat ca kum khat ca kha mu. Mah kha si tahchunhnak ah President Bush a chan ah khin kei kuam ah ka rak ṭuan cu mu. Cun Malaysia ka kal zong khi 2004 2005 ka um chung zong khi President Bush chan ṭhiamṭhiam a si cu. Kuam cu President Bush a chan ah a kan lak i Malaysia zong khi zeimawzat khi President Bush Republican President ṭhiamṭhiam nih a hram a vun domh. Asinain President Bush kha term hnih a vun dih tikah khan President Obama nih kha a vun peh i kum riat chung kha a vun ṭuan tikah khan President Bush a ṭuan ciami chungah khan a vun ṭuan tikah khan atu hi thong 60 thong 70 thong 50 thong 60 reng lo khi fiang te ka thei lo US kan phak a si i ka chim duhmi cu Republican president ti nakin President Trump a chan ah hin ti kha kha a hman deuh i kum fatin te hi ralzam zeizat ka lak lai timi hi President nih hin biachahnak a tuahmi kha si. Mah ka zawn te kha Malaysia UNHCR ka um lio ah hin UNHCR nih a kan lak rua ti kha kan ruat cu a si nemmam lo. Va ruat tuah u. A hnu bik i interview tu ah khan kuthlir i interview an tuahtu hna kha lawaka si cu US in van an ra cu mu lawaka nih ah biahman ka chim lai biahman lo ka chim lai ti biakamnak tuah i interview tuah hnu lawnglawng ah amah lawaka an hnu lawnglawng kha dakaw US rat khawh a si cu UNHCR kha cu case a sertu sawh kan si. Cucaah cun ka chim duhmi cu Atu hi US acozah i a kum hi fiscal year tiah kan ti. Phaisa kum hi atu hin atu thla dih hi a si. October thla dih hi a si. O o atu hi October thla hi aa thawk cang. Tani October thla hi nikhat hi 2026 aa thawk tlang. I kanmah nih Refugee Council USA nih kan timi cu kum dang i President Biden le President Obama te nih an kan lak tawnmi kum khat ah hin ting khat le thong 20 le thong nga hi rak kan la seh ti kha atu President Trump sin ah ca kan ṭial. Sinain atu tiang ah hin cun kha i ting khat leng kha chim hlah khi thong hra hmanh hi a la hnga tik maw ti kha kha kannih kan zumh ning cu a si. Mah cucu Mirang holh hmang ko usih Christina fact ka chim mu fact ka chim ka ruahnak sawsawh ka chim mi si lo thil a sining taktak kha mah cucu si i um, atu lio thil sining ah hin cun uh, kanmah Malaysia le India lei ca hin cun khi hnabei ding kha um lo. Cucu cucu vei ah lalpi ban ah ka hal i fiang ko ka chim ko lai. Oh. Zeicahtiah President nih min a thut tikah khan refugee a lak tikah khan vawlei cung bik a peng a tlang i a ṭhen cu Europe lei ah Eastern lei ah South Asia lei ah kannih khi East Asia a kan lak cu mu. Mak khuetan te kha ra te lai i a rauh hlan ahcun biafiang kan thei tikah ca zong kan chuah te lai. I mah cucu si i atu tahchunhnak ah President Trump a vun tlin cangka ah khan atu Malaysia lei i air ticket zong cawk i a rak zuang dingmi dakaw an kir zeimawzat an kir cu vawleicung pumpuluk i list ahhin thong thong 12 hrawng an si. Vanlawng ticket a caw cangmi ka zuang cang lai timi kha hmanh kha a rak luhter hna lo. Cucucu atu lio ke a cheukhat nih President Trump a duh rua lo an ka ti kho men a duh e an ka ti a si lo fact ka chimmi kha si cucu a si cun Kawlram le bang cu nan theih ko la tu travel ban an ti i Kawlram i atu hi ka rak tlawn khawh a si lo cu mu kan thei ko lai hi a student pawl cu um rih hlah seh a khua a khua nih kha khua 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 tawnnak kan ngei kanmah zephai zong na hmai ku um atu July thla hin tawnnak kan ngei Hakha lei ah Rangoon ah tam nawn kha ca kan duh hna i atu ahohmanh rak lut kho ti lo cu mu. Atu hi Chin kum thar hi November thla ni riat ni ah hika kan tuah lai. CACC kan cah hna i ahohmanh ra kho lai lo. Kha dirhmun kha atu lio thil sining fact cu a si i um, a um ciami hmanh kha an tam i cucaah cun vei ah atu lio te hi cu hnabei sek awk um lo. Cun atu i Kawlram kong ka timi zong kha atu lio te hi a ka timi kha si mu. Atu lio ah hin cun President Trump i a priority kha atu i Israel le Palestine kong a si, Ukraine kong hna a si, economy kong hna kha a khun kong pawl kha a si tikah khan atu lio ah hin cun Atu lio an cun a har a si nain atu bantuk i a vun kalpi Israel Palestine kong hna a ruah ning bantuk i peace process a vun kal. Cun atu ah ruah lopi Russia President Putin pi hna hi an lung an i hmu ṭhan i Ukraine kong hna a vun ṭhat deuh si ah khan cun mah hi Min Aung Hlaing hi a luar tuk cang ti a vun ti ah khan cun kei cu Trump nih hin ve jet fighter pi a rak thlah zong a hau tuk lo ka ti a hmurka pi kha vun hmang ko seh law vun hro seh law mu. Naite nizam maw si ni thai zong Hamas kha a hro hna bantuk ah khan Min Aung Hlaing vun hro seh law khi atu i Chiang Mai hrawng Phuket hrawng hrang ah khin fighter khi vun zuam ter seh law kha hrawng hrang hmanh ah khin Min Aung Hlaing ca za ko lai ka zum cu. Cucaah cun ka tha cu a chia lo. Kha President Obama chan ah ca va kal Daw Aung San Suu Kyi zong kha a va ton ko kha mu. Kha kha a kan thei lo cu si lo. Sinain President pawl nih atu i an foreign policy ah khan atu atu lio te kha priority ah khan a tongtham mi pi kha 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 a vun um lio a si caah khan si ko. Um, kan hnabei sak mah a bi bik mi tu cu kanmah kha si. Kanmah kha Hakha CDF kha ṭhawn a hau. CC kan ṭhawn a hau. CNA kan ṭhawn a hau. Cu ve bantuk kanmah lawng ṭhawn kha za lo. Kawl pawl hrim khan ṭhawn ve hau cu. A Kawlram ningpi khan kan ṭhawn kha hau. Siselaw kan lehmi thawngpang chia kan leh i Lalpipa. Ṭha ko, ṭha ko. Thawngpang chia. Thil kha amah le a sining te vun i leh kha ṭhami kha si. Thawngchia zong si hlei lo. Pathian nih a caan cu rih lo timi lio ah kan um kha va si ko tiah vun i lak cio ding kha si ko eh. Si si ve ah an bia lak ah chim awk ṭha lo cu. Tahchunhnak ah ani a ṭham khat cu kum li si mu. Atu atu Refugee Council USAP nih cun biatak te an nawr ko i hika hin Khrihfabu an i tel cu evangelical zong an i tel cu kha kha si i vei ah khi thinlung timi cu thaizing kip tu zong a thleng khomi si ko. A biapimi tu cu ka bia vun kir ṭhan tuah ning vei ah vanha kan ngaihchia mu kan thin a hung cu ka thin a hung cu nizan ti nizan cu ka hngilh kho lo pi khi ka cathah mi pawl kha zo zan rim ah ka thlah cu mah kha kha si i sinain Thazaang la usih. I atu kha uh, vei Pu Hrang Cung Hnin nih khan khuadang dang zong ah si hram hlah seh na ti mu. Thla kan cam cio sinain mi ong hlei um chung poh hi cu okay, a dai lai lo. Cucaah cun mi Aung Hlaing hi Kawl ralkap hi biafang ka rak hmang bal in biafang hmanmi hi a cian tuk an ti a hram in bongh hau ka ti cu kei cu hi hna hi mu. A hram i bongh lo ahcun Ne Win kha a sual tuk e kan ti. Ne Win a vun ti i sawmong te an vun kai i kha atu hi Mi Aung Hlaing vun si i kha kha si ko. Cucaah a hram bak in a hram bak i kan bawmh a hau. I atu kan ngeihchiatnak kan thinhunnak hi kan thazaang la usih. Kan lung i ruang seh. Ti kha si. Ka ti bantuk khan tuzan hi zei bia chim ding timhlamhnak pakhat hmanh ka ngei lo. Ka ngaihchia. Nan ngaihchiatnak kaa hrawm ve ti kha kha ka vun ṭhut ve mi kha si ko i nan biahalnak kha kha a ṭha i mah ca cu mah ca cun ka vun chimmi deuh kha si rua tiah ka ruat. Siseh, kan i lawm. Ka hin Jacob tu hlei khat a kan ngol lengmang e. 20 minutes caan kan nei. E, Christina zong ka caan ka pe ti lem lo. E tiang kan kal le keimah nih a dongh tiang ka vun khar bih ti le a herh tuk mi um sin Christina kha vun i tanh ti lo te um lem lo cun keimah nih dongh tiang ka vun kalpi ti le. Jacob ka tunai ah na vun chimmi te ka uar ngaimi te cu North America phanmi mino he Laitlang so le Kawlram so le kan khua dawtnak thinlung kan ngei lo tiah na vun timi te kha keimah zong ka lung a ka suk ngai tawnmi si. Kan khua cio he Canada lei zong kan si ko. Kan fale kum 20 tang, sawm 25 tang hoi hna cu khualram miphun dawtnak hmanh hi an nei ti me maw ti khi ka ruat ve lengmang tawnmi si. Nu le pa nih mah an kan cawnpiak lo tuk hnga ti ka ruah tawn i atu zongah thil kan canmi kong zong tampi nang nih mino te na si dan lungthin ngei tein bia na vun kan ruahmi cungah le ruahnak tete na vun chimmi cung khan kan i lawm i nangmah ca ka vun pek ṭhan duhmi cu ka hin a donghnak ah te atu thih lohnak kong zong ah siseh cun a kan ṭhutpimi online i zeitin bul a kan pemi tete cung zong ah siseh a dangdang nang na siaherhmi kha minute pathum li in vun chim ve ṭhan ding khan caan ka vun pek ṭhan i. Tampi ka lawm. Bantukin kan ngaihchiatnak na kan tuarpi i tu an a zan hnihnak tiang zong nanmah zong nan rethei nan rianṭuan buin tlangnak aupi lengmang ca kan i lawm tuk hran ko. Atu nai ka van chimmi khan chim lo ding zong kha a van si ko na khan kan farnu khan a khal ca khan ka van chimmi si. Mino hi dawtnak lungthin kan ram dawtnak lungthin cu a ngeimi zong kha an um ve ko an dihlak cu an si lo timi te kha van fianter ṭhan ka duh. Cun hi bantukin kan ngaihchiat tuk lio caan hin vawlei cung khuaza ummi Laimi nih na kan tuarpi i kan i lawm tuk hran ko. Hi bantuk nan dawtnak hi kannih nih cu kan in cham kho hna lo zeitik hmanh ah Pathian tu nih khan a let zan thlaw in chuah ṭhan ti thlaw in chuah ṭhan ko hna seh. Cun a hlei in kan kan pa Pu Lo Tung Hmung zong na dam lo buin tu tiang na kan ṭhutpi kan i lawm tuk hran ko. Hi bantuk hi na kan ṭhutpi mi te na kan hnemh mi te hi kan thinlung chungah zeitik hmanh ah kan in philh ti lai lo. Na cung zongah kan i lawm tuk cun upatnak zong kan pek hmailei zong Pathian nih damnak saupi in pe sila kan khua le kan ram ca le kan miphun ca zongah rian fakpi in kan ṭuan piak rih ko timi kha van chim ta ka duh. Tuan caan i a kan zohmi mipi nan dihlak cung zongah kan i lawm tuk kan ngaihchiatnak na kan tuarpi caah kan i lawm tuk hringhran i Lai Laimi atu ka nai ka kan pa Pu Zo Tum Hmung nih a van chimmi khan hi Min Aung Hlaing kan ton kan tei hlan chung cu hi bantuk thi lonak hi kan tong kho lai lo timi hi chim khawh a si lo a ti bantuk khan hi bantuk ngaihchiatnak kan ton caan hi pakhat le pakhat i hnemh hi a biapi tuk hringhran caah khan zei zei kan ti lai hmailei ah kan va tong lo cu kan duh nain kan va ton te sual zongah nanmah mipi nih khan kan dirpi peng rih ko ti kha a tawinak an van chim ta ka duh nan cung ah lunglawmhnak tampi ka ngei. Ka lawm. Kan i lawm. Ka hen vai ah Kawi cung Pu Hrang Cung Hnin kha nang zong kha vai ah tunai ka vun chim kan biacah maw siaherh bia kha tawite vun chim ṭhan ding ka vun sawm ṭhan i cun ka hen kan donghnak lei khan forhfialnak bia bantuk kha Pu Zo Tum Hmung nih kha vun kan chimh piak thlacamnak khan ngaihchia a tongmi hna ca zong khan thlacamnak kha a vun kan ngeihpiak chih te le Pu Hrang Cung Hnin nangmah kha caan minute pahnih thum in ka vun pek ṭhan. Si, caan ka van hmuh ṭhan caah khan na cung lunglawmhnak tampi ka nei i ka naupa zong nih khan lunglawmh bia van chim cang ko i asinain keimah pumpak hrimhrim in khan lunglawmh bia van chim ta ve lo cu zei kan ti lai ka lungsi deuh lo caah khan atu kha lunglawmh bia ka van chim ṭhannak kha a si i Rungtlang au thawng zong kan nan cung sim nan cung hrimhrim zong ah hin kan i lawm i cun a dang bantuk atu GTM khi ti a dangdang tete zong nih khan a kan zuan hnawh i tiin thawng a kan aupi i bawmhnak tete siseh thlacamnak tete siseh a kan tuahpi caah hin kannih van a khuami zong ramchung ramleng ummi zong kan tha zei kan ti lai kan thazaang a ṭhawng deuh ngaingai a hlan nakin khin kan ṭhawng chin deuh ko ti kha hmasa bik ah van chim chih ka van duh. Cun hi bantukin caan pek hi a har taktakmi a si sinain na kan dawt tuk le na kan i zei kan ti lai Laimi phunkhat kan sinak kha na kan philh hrimhrim lo caah ti bantukin caan na van pekmi a si caah hin upatnak sang bik kan pek hna ti zong kha van chim chih ka van duh. Cun atu i Pu Zo Tung Hmung zong a dam lo butin tutiang an ṭhutpi hi tuzan nan tuahsernak hi kan i khuami caah hin cun zingte kan lungcatlap ah khin kan i ṭial chih i zeitik hmanh ah khan kan rak philh ve lai lo i nan dam le ram le miphun caah hi nakin ṭhawng chinchin kar na hlan khawh nakhnga ding ca zongah thlacamnak in kan rak bawmh ve hna lai ti zong kha van chim chih ka van duhmi si. Cun mipi nan cung vialte cung zongah kan i lawm i a lamkip in na kan bawmh, a lamkip in na kan umpi. Cun Lai lei ummi si hna seh, ka lei ummi si hna seh, nan dihlak in nan cawlcanghnak thawngin hin khuami zong thazaang a ṭhawng i cun a dam lomi tete zong nih damnak tlamtling an hmuh hrimhrim ko lai. Kan biak Pathian nih a kan zoh sawsawh lai lo. Hi nakin ṭhawng chin lam a kan hruai lam a kan hruai ko lai. Cun atu i kan pa bik nih van chim bantukin kan tonmi thil kip hi kan caah zei kan ti lai experience pakhat a si leng ah khin thazaang tu ah khin i lak ko hna usih law hi kan dothlennak i dothlennak kan kalpi cuahmah lio ah hin hi ni hnu a kan sauhtertu si loin hmailei tu ah a kan fonter chinchin tu a si. Ṭhawng chinchin le lungrual chinchin in kar kan hlan khawh i kan i timhmi kanmah tein zalennak kan hmuh hlan tiang tu kha karhlang chin ko hna usih ti zong kha a tawinak tein forhfialnak kan chim chih ka van duhmi a si. Nan zate cung lunglawmhnak tampi ka nei. Pathian tu nih thluachuahnak an pek ko hna seh. Kan i lawm. Tusuk ah hin ka pa nangmah kha ca vun pek ko lai. Forhfialnak bia hliam a tuarmi, nunnak a liammi chungkhar ca zong ah siseh, te mipi ṭhumi hmailei zong kan tong kho mi a va si maw, a luan ciami kan tonmi zong va si ah hnemhnak bia tete zong kha vun chim in nangmah nih a donghnak kaltakmi chungkhar hna ca khan thla na kan campiak beh te lai nangmah sinah a dih tiang caan kan pek. Lo, um, ka biahram lei kha ki, ki, kir ṭhan ko ning law, uh, tuzan bantukin uh, CDF Hakha Sport Team North America nih ṭhutpinak nan tuah hi uh, vei a ṭha tuk hringhran ka ti. Cun uh, a dangdang zong vaurawng zong siseh atu bantukin uh, nan van tuah cio. Cun kut nan samhmi hna kha uh, vei ka vun zoh i ka rel tikah khan aw kan i daw tuk hna hi ta. Chin miphun si hi a nuam tuk, Khrihfa kan si hi a ṭha tuk tiah tiah ka thinlung ah a chuak. Cucaah cun uh, tuzan zong ah hin uh, tu ka chim bantuk khan kei ka rak ṭhut ve tikah hin biachim dingmi kha pakhat hmanh kha ka ruat lo. Ka muihmai langh hi uh, van ha nan ngaihchiatnak aa hrawm ve uh, ti kha ka si ko ti kha kha uh, ka thinlung a ummi a si. Uh, khuatelei uh, a ṭhangmi uh, ka si tikah khuate ah Zephai khua khua ah sianginn a kaimi ka si tikah khan nan, nan dirhmun le nan tuar in zia hi vei chim chim awk khi ṭhat lo khin khin ka thisa tiang ah hin a lut in ka, ka ruat i hika hin zeihmanh kan tuah khawh mi um lo. Sinain thla kan in campiak hna. Nanmah van ha lawnglawng nan si ti lo hi. Khi khuakip in dakaw nan ngei kan in chiatpi hna hi ti kha kha a toinak in chim ka duh thlacam hna usih. Kan Pathian tuzan zong van Hakhua an ngaihchiatnak kan i hrawm i Rungtlang authawng hmang in suimilam pahnih renglo caan kan hmang kho. Nangmah lamhruainak le nangmah umpinak thawng in a si. Kan Pathian Vanha khuami an tuarnak le an tonmi hi kan ruah tikah kan hnem kho hna lo. Ngakchia a thimi pahnih hma a pumi hna an dirhmun kan ruah tikah kan hnem kho hna lo. Vanha khua, Vanha khua lawnglawng a ummi si loin hmunkip ramkip ah ummi hna an kong kan ruah tikah kannih nih kan hnem kho hna lo. Sinain kan ngaihchiat caan ah a kan umpi i a kan hnem khotu kan Pathian nangmah na um caah kan hna ngam. Nangmah nih an tuar innak le an i thlopbulnak ah nangmah nih umpi hram hna law hnem hram ko hna. Tuzan bantuk caan na kan pek i kan caan kan donghter cang lai. Kan i umnak ah nangmah nih rak kan umpi law thaizing ni ceu dawh rak kan phakter ko hram sawh tiah Jesuh min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Christine, a tawite a dih thla kan cam cang lai a dawte vun chim chap awk na ngei mi ma kan philh mi ma? Zeidang cu a um lo. Tan khan tlawmpal te khan na vun chim pah, na vun chim thlamthlam pah nan tin khan fiang dih lak lawlaw na vun chim deuh rua lo ka te. Zarhpini zan tiang ma van ha chutpinak kha kan rak ṭhu lai ti kha kan rak ti nan tein khan tlawmpal mipi kha ma cucun ma ha khuami nih an vun kan zoh tik zongah khan aa rem deuh lo mi te an vun phundang deuh an vun kan ruah piak sual ah kan page zongah khan thaizing zan Friday zan kan ṭhut hnga mi he atu kanmah CDF Hakha ralkap chungin khan a nunnak a liammi a um ca ruangah khan thil aa vun i thleng mi te a um ca ruangah khan mipi zong nih mah tiin cun Vanha khua kan unau zong nih khan rak kan ruat thiam te u tiah timi kha hika hin vun nawl vun nawlnak te kha vun chim ta ka duh. Thaizing zan Friday zan kha makha kan naupa a nunnak a liammi kanmah ralkap chung a nunnak liammi um ruangah khan thaizing zan kha khakha ṭhutpinak te kha a vun si te lai i zarhteni zan le zarhpini zan tu kha Vanha khua ngaihchiatpinak kha kan vun peh si ah khan cun mati tu khan a vun i peh ṭhan te le ningani zan tu kha cu ma kan naupa ca tu ah khan a vun si le tiah timi te kha ma kan page zong ah khan kan rak post ko mah te kha post cu nan te ning khan tunai khan tlawmpal kha fiang dok fiang dok lo ti khan na vun chim caah khan ka vun fianter duh ta si ka lawm. Si si na vun fian mi ṭha tuk si mipi kha ningani zan tu kha cu kan naupa CDF kan ralṭha nih a kan liam ta cu zong cu online vun kal pah cang kan chim tuk lem lo topi lio sa khan i thaizing ah detail in Hakha i zeitin CDF kan CDF an tlaihmi hna le CNA an tlaihmi hna kha cun a dang thongtla pawl kha zeimawzat kha Hakha CDF nih khan Hakha thonginn kha an va luh hnawh hna i tikhan an chanhchuahmi hna ruangah khan kan naupa te han a nunnak an liam tak caah khan tiah mah cucu thaizing zan khi ṭhutpi na um ti lai. Detail deuh in luhchuahnak kong le thonginn i va luh hnawhnak kong tete zong kha tampi rak chimrel si te lai timi te kha vun si selaw tuzan ca cun hi vial si selaw chun ṭha diu mang ṭha diu thaizing zan ah kan i tong ṭhan te hna lai.